E kos di baki ta un bon kos ke gobierno ta hasiendo pa saka e sushi di e barionan. E pueblo en general por deshasí di sushinan i trese nan, no? Bo no ta hasi esei, e ta bira mas i mas, ta bai spiral effect. Nos ta haya nos entrada di esei. So nos ta bende Aruba pa limpi i dushi, e ta den nos man. Pa tene Aruba limpi, no? Esei ta importante. Claro, bo cas mester ta limpi. Bo baki den bario birando limpi, poco poco. Un Aruba limpi, un Aruba dushi pa biba. Baki den bario. Baki den bario a yega San Nicolas, pero ki dia? Baki den bario ta djasabra dia seis di december tegenover di Centro Medico San Nicolas di shet or di mainta pa diesunor di merdia. Pueblo di Aruba y pueblo di San Nicolas probecha di e chens aki y ban tene Aruba limpi. Baki den bario mas cerca di bo. Nos ta warda bo djasabra bo. With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Kumpra bo weganan di loto ku sorteo tur dia! Awe mi ta gané! Loto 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 Spi gana! Loto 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 Weganan di Kòrsou! Loto loto Ku loto di dia! Loto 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 Zodiac Big Four! Loto loto Instacash! Loto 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 Ban gané! Loto sinku Katochi one Multi X Lucky tres Mini Mega ku Mega Plus! Kòrda bo bonga online tambe no! Fácil! Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e bou. Tambe nos tin un sortido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na CarQuest. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira Airtec so tinele. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña ki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Gana premio instantáneo ku Nagico's Merry Scratchmas! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishitá nos página nagico dot com pa abo tambe scratch and win! Nagico, fast, fair and always there! Ta loko. Hey, bo hunga bingo, mami? Mami, ku tur respect, mi no ta bai hunga bingo. Mi ta den mi binti ainda. Bo ta sigur? Asta si e preis ta 100,000 florin? Kiko? 100,000 florin djis hunga bingo? Anto e lowest mes ta 5,000 florin. Ok, ok, unda mi tin ku bai pa kumpra ticket? Ata kasi free delivery tambe, so bo por keda riba e stoel ei sinta. Awel, tremendo! Paso ami no kre sali den solo ki mes. G57, B4, N31, G51. Bingo mi a gana! Nos a gana! Nos a gana! Kiko, nos! Mira mucha! Bai sigui hunga bingo of bai buska trabou! Mi a gana! Laga mi bai yama! Nos tene na liña. Bon tardi. Bo maskota ta kome Purina? Wèl e fin di aña aki abo i bo maskota por gana en grande ku e Purina Pawsome Holidays! Purina Pro Plan, Dog Chow, Friskies, Fancy Feast i hopi marka mas. Kumpra dos produkto balorá na mínimo 25 florin i gana 1000 florin cash, cool prizes i un aña gratis di kuminda pa bo maskota. Purina Pawsome Holidays. Bishitá Facebook page di kompra pa mas informashon. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di kas tin e popular playground pa e muchanan por hunga i òf selebrá nan kumpleaños. I by the way, si ta un kòfi dushi bo ta buska, Starbucks tin nan mes k'e mihó sabor. Gloria Aruba habrí tur dia ta warda bo. Rumba Havana, Dia dieskuater di desèmber nos lo ta na Aruba, e konstelashon Doblere Puru total pa bo, selebrando 50 aña. Anto huntu ku Doblere Puru lo t'ei Buleria den Comeback i tambe Claudius Phillips i Grupo Oreo, tres titan musikal di Reino Hulandes. Pues bo no pèrdè, den sentro di bario Brazil nos tur ta warda bosnan tur t'ei presente pa nos por selebrá huntu ku Doblere 50 aña di eksistensia di e imperio musikal aki huntu ku Boleria den Comeback i tambe Oreo. Ey, mi ta warda bo. Grilled cheese burrito ta hiba comfort food to the next level. Seasoned grilled steak y seasoned rice, melted nacho cheese, Taco Bell su famous three cheese blend, sour cream, crunchy red fiesta strips, wrapped den un tortilla cu grilled cheese riba dje. Cheesy, crunchy, smoky y creamy. Tur den un hap. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Un otro Pasco yena cu alegria, Yamando tur famia y bisiña. Nos ta uni cu Setar. E temporada di fin di aña yega, Regala bo felicidad. Nos ta uni cu Setar. Ay, mira e luz ey ta briya. Ban conecta, Setar ta uni nos tur dia. Ban conecta, rikitiki, taka taka. Ban conecta, sinti energia y alegria cu Setar. Un bon Pasco y feliz aña nobo. Looking for non-stop thrills and family fun? Aruba Water Park is the place to be. Get ready for 11 heart-pounding water slides and an epic virtual reality room and an action pocket soccer field. And don't forget to fuel the fun with the mouth-watering food and refreshing local cocktails. We are open Wednesday to Sunday from 10 o'clock till 5. Tickets are available at the door or online at arubawaterpark.com. The adventure is waiting for you. Aruba Water Park. See you there. E famia di Wendy's ta desea bo un dushi temporada di fin di aña. Ku e temporada aki yena ku pas, amor i momentunan speshal huntu ku bo sernan kerí. Wendy's ta gradisí bo pa un otro aña di konfiansa i ta desea pueblo di Aruba un felis Pasku i un próspero aña nobo. Wendy's, Wendy's ta felisidat. E foyeto nobo di Kooiman a kaba di sali. Esaki ta nifiká mas inspirashon i deskuento pa abo. Sea bo ta un eksperto di konstrukshon òf un dekoradó di kas, den nos foyeto nobo tin tur loke bo tin mester pa bo proyekto ta eksitoso. Deskubrí dilnan atraktivo riba hèrmèn, materialnan pa fèrf, dekorashon di kas i hopi mas. Pasa buska bo foyeto na e filial di Kooiman mas serka di bo òf shop online na kooimanbv.com. Kooiman, everything you need to succeed. Yo, Cachi Cachi t'ey back! Ku kada kompra di un florin di weganan di number di loto, risibí bo set di number di Cachi Cachi gratis ariba e mesun ticket. Tur dia bo tin chèns di gana mil florin! Mas bo kumpra, mas number di Cachi Cachi bo ta haña i mas chèns pa gana! Fin di aña aki t'ey bira lekker! Ku Cachi Cachi, mas regalo pa bo den december! Ku Cachi Cachi, gana un Cachi Cachi! Ku weganan di Zodiac Big Four i Lucky Grandes! Ku Catochi, One Off i Multi X! Pa merdi of anochi, ku weganan di Kòrsou, gana un Cachi Cachi! Tur dia chèns di gana mil florin! Sorteo di Cachi Cachi ta tuma lugar tur dia durante sorteo di anochi i djadumingo dos or di atardi. Campaña ta válido te cu 31 di december. Lotto e Loteria di Aruba, cambiando bida. Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Manera semper nos ta contento di t'ey hunto cu bo awe. Ta un fin di siman, poco poco yegando n'e dianan di fiesta, dianan di Pascu di Nacemento y tambe Aña Nobo. Bon apetit si bo ta bay come un bon probecho, Gloria ta warda bo. E fin di siman aki ta yena di actividad na Gloria. Actividad pa e muchanan. Nan ta warda bo na Gloria. Pasa bishita nan, bin come awor aki na PF Chang, na Olive Garden, Pizza Pizza, Ice Cream, Starbucks tambe t'ey. I tambe kòrda bin wak bo pelíkula den oranan di atardi den un dje salanan ku tin. Zootopia dos ta un dje pelíkulanan ku bo tin ku mira i asina tin mas pelíkula tambe. Ki ratu mi ta bisa bo kua nan ta. Stay and Play pa e muchanan tambe hunga tambe t'ei. Taco Bell, soft taco, hard taco, quesadilla, chalupa, tur ta warda bo awoki na un di e Taco Bellnan, pasa bishita Taco Bell awe. Sí, pasa bishita Taco Bell, un dje Taco Bellnan, bai ku bo steak grilled cheese burrito. Bo por haye su so den combo ku refresco i batata òf tambe den e box ku ta bin mas kos aserka pa bo. P'esei pasa bishita nan un rato, nan ta warda bo aya na un di e Taco Bellnan. Ritz tin su lunch special awor aki, bin come na Ritz, nan tin merdia cuminda cayente prepara cu hopi amor pa bo saboria. Bay un rato na un di e Ritznan, na Bubali, Edgewood Boulevard, Dakota y tambe na Sabaneta. Corda tambe riba Figo cu ta pega cu Ritz Dakota y nan ta warda bo, bo mes por crea bo mes un pasta, bo por crea tambe ademas di bo mes un pasta, bo mes un pizza. Tur esey bo ta haye awor aki na Figo pega cu Ritza Dakota y te cu oranan di anochi tambe. Urataka Center tin special awor aki. Cuminda merdia. Na Urataka Center nan ta prepara cuminda cayente pa bo merdia lunch special bin sinta come na Urataka Center na e momentonan aki. Y durante dia bin dal bo cerbes, bin saborea bo pizza, bo bo chicken wings, tur esei na Urataka Center. Tambe Aruba, e Terras Bar and Café ta keda na Terras Bar and Café ta keda na Sabaneta. Nan ta habri sinkor y bo por saborea bo cocktail na prijs special di sinku pa shete. Durante te ku ora di anochi tambe saboreá bo koi bebe, bo koi kome, nan tin kuminda, ora bo yega nan tin kuminda tambe, nan tin un tremendo shrimps i tambe steak platter, tur e konan aki nan ta prepará pa bo na Terras Bar and Café. Red Fish ta keda ariba Sasaki na Orange Plaza, bo tin gana di kome piská, un sòpi di piská bo ke bebe, kabaron ku batata, coleslaw, awel no ta problema, pasobra Red Fish ta warda Ariba abo na e momentonan aki. Bo por yama nan tambe na dos ochenta seis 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 seis, pidi bo kuminda i nos bo por pasa busk'é. Aroneis Food Express ta den Lifeng. Manera bo drenta bai na man robes, bai riba bou, bo ta haya Aroneis pa bo saboreá bo kuminda. Nan tin djesun florin ku sinkuenta sènt, bo ta haya bo tayoy kuminda saká bo dilanti. Wendy's tin su Desayuno foi shet tor kaba i tambe di mainta i di mes tambe awor merdia nan tin bo salada, nan tin bo galiña hasá, e sandwichnan i tambe e baked potato. Pasa bishita un di e Wendy'snan awor aki. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. E fried rice ta warda bo, ham fried rice, shrimp fried rice, mixed fried rice, chicken fried rice, beef fried rice, Tur esakinan, shrimp fried rice, tur tur, nos tin nan pa bo. Anto kòrda tambe ku nos tin e dos sero tres, ta un pechu di galiña den un sous di garlic pika, e binti trinta ku ta un mix di karni tambe den e garlic sauce pika. Tur esei Kowloon tin pa bo. Nan ta warda bo na es momentonan aki na Kowloon Restaurant. I kòrda tambe ku nan tin e menu di Christmas, nan tin e Jingle Bells i Christmas Joy. Sí, bo ta haye. na un bon prijs, 46,95 of tambe 44,95, nan tin bo kuminda kla pa abo saboreá na Kowloon. Bo Christmas menu ta kla. Bin reservá for djawor ki kaba. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti Seaport Casino. Nan ta warda bo tambe pa abo bin saboreá bo special sabroso. Nan tin special merdia, nan tin kumindanan kayente tambe. Bo menu completo ta warda bo. Dos ochenta djesinku djesinku. Subway, Eat fresh, eat healthy. Esei ta ku Subway. Subway ta tur kaminda rond di nos isla. Unda ku. bo yega tin un Subway, un wrap, un salada of un sop ku ta bini den diferente tipo di pan. Café Marily, e stobá Arubiano ku bo ke kome, nèt ora bo pasa e retonde despues Santana, na bo man drechi Café Marily ta warda bo. 583 1889. Marina Pirata ta habri seis or di atardi awe, anto nos ta invita bo pa bo bin sinta riba e pir rondoná di piská den lamá ei pa asina bo saboreá bo kuminda dushi asina aki di lamá. Bo seafood ta warda bo na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Aruba su loteria, sí. Aruba su loteria t'ei loto di dia 50,000, pasobra ayera e roll down a bai loto sinku. 400,000 florin y tambe corda riba e mini mega plus cu ta 400,000 florin pa awe. Amo a cumpra di mi caba full e siman ki mi ta on cu e weganan di loto di dia y tambe pa e mini mega plus y tambe loto 5. Hunga bo wega de Insta Cash na bo rebendedor preferi bo ta hunge e machine mes ta saca ganador bo no mester warda sorteo. Corda tambe ariba E Lucky Tree y wega di Katochi, anto bo ta bo ta bai ku e Multi X riba e dos weganan aki y bo ta multiplica e premionan ora ku abo gana. Esei ta ku Aruba su loteria. Kòrda riba e Kachi Kachi tambe, ku tambe ta on awor aki, tur dia, ah, den kada sorteo nan ta saka e ganadornan pa nan gana plaka ku e Kachi Kachi. Si, gana tur dia mil florin. Masha fácil pa hunga, bai riba Facebook page di. di loto y bo ta haya tur informacion tambe. Marichi Printing, e cas di imprenta di shirt na Aruba. Nos tin tur size, tur color di shirt pa bo. Bay busca di bo, nos ta print loke cu bo ke. Si bo ta preparando pa bo grupo di fakkel, cumsa bay djawo caba, bay print bo shirt y partie pa bo hendenan pa asina nan por nan por cumsa prepara corta e shirt nechi nechi sin ningun problema. Esey ta na Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan tin special merdia. Bin come bo cuminda cayente na Eden Garden. Tambe nan tin coffee, amor perfecto y hopi cos mas. Y tambe bo ta haya e lunch Christmas platter. Bo ta haya pan cu ham di Pascu. Bishita Eden Garden bo ta haya e now December special Christmas, Christmas breakfast tambe. Tur esey bo ta haya na Eden Garden cu ta keda na Piedra Plat. Cu tin lunch awor aki pa bo tambe. Mira un pan cu ham sabroso ey. Tambe, Aruba, mi kier acorda bo ariba Hardcore Fitness Center ta habi cinco di marduga pa abo bin haci ehercicio. Esey ta Hardcore Fitness Center. Y cinco di marduga te cu dies or di anochi nos ta habri y weekend tambe nos ta habri. Bingo Aruba ta corda bo cu e e e Give Back Bingo ta on pa dia diescuater di december. Bo ta gana 5000 florin den prome premio y asina ta keda crece na 7000, 8000, 9000, 10000, 15000 y e ultimo wega, e ultimo wega ta 30000 florin. Hopi placa den wega, esey ta Bingo Aruba. Cerbes Balashi ta nos cerbes nacional, tapa cora, Cerbes Balashi tapa cora. Nos cerbes nacional. Pringles e potato chips cu yen di sabor nobo ta riba mercado. Con por laga sabornan nobo masha dushi mes ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu abo yega den supermercado cualkier negoshi bo ta haya bateria Duracell. Purina e cuminda pa bo mascota. Sí, e Friskies p'e pushi, Dog Chow i Puppy Chow p'e kachónan. I bo por partisipá pa gana mil florin kèsh e fin di aña aki i tambe asta un aña di kuminda di kachó. Bai ariba bo e página di kompra, bo ta haña sa unda bo tin ku kumpra bintisinko florin òf mas na kuminda di Purina i bo ta partisipá pa gana. Prolift tin e forklifter i e pallet jack pa bo. Dos ochenta, 38, 39, Showroom ta keda na Bowling. Na Eagle. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá. Si abo mester di permiso pa trabou, bo tin ku hasi tèstnan di sanger, e ora e Laboratorio Familiar ta e lugá ku abo mester bishitá. Pasa bishitá nan na Laboratorio Familiar. Tambe nos por hasi tèstnan di sanger pa chèk bo kolesteròl, bo triglicerides, tèstnan di suker pa prevení diabetes, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa, tur esei ta posibel. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Esey ta Wind Creek. Molen ta warda bo, yena cu ambiente. Pasa na Molen te cu tres or nan ta habri den siman, te cu cinco or seis or den fin di siman. Esey ta Molen. Tambe. Pafó di molen tin un truck ku ta bende kumindanan masha dushi mes den oranan di mardugá. Nan ta warda bo pa asina sirbi bo. Foodfit i Birkenstock ta kòrda bo ku nan t'ei pa bo ku e sandalianan, e slòfnan, e sapatonan ku bo ta buskando. Foodfit Birkenstock ta riba LG. Smith Boulevard schuin tegenover di Citgo Boulevard. Si bo kier bo ta bai tambe na. Backstage Salon pa hasi bo manicure, bo pedicure, facial, tur esei nos por hasi pa bo na Backstage Salon. Tambe Aruba, mi kier a djis corda bo rato ariba loke ta e mi kier a corda bo mesora riba Island, Island Finance. Bo mester un placa fia, un prestamo pa asina bo hasi bo Temporada di fiesta uno mas agradabel, mas dushi, e ora ei bai buska un prestamo na Island Finance ku ta warda ariba bo i bo ta kubrí kompletamente tambe. Kentucky Fried Chicken, Finger Lickin' Good, Ambo e weekend aki bo ta bin trabou pa hasi na kas, chapi, verf etc. Bai a hamber, Tur hende ta mester come. E ora bo ta bay busca bo barrel di Kentucky Fried Chicken e weekend aki y awe tambe pasa un rato. Busca bo three piece dinner, bo five piece dinner, tur ta warda bo na Kentucky Fried Chicken. Kentucky Fried Chicken, finger licking good. Esaki ta e lema di Kentucky. Anto Oxygen Cocktail Lounge tin e almuerzo awe merdia pa bo. Bay un rato e ta keda pariba di, e ta keda pariba di e post di ambulans na Wayaca y bay busca bo cuminda merdia bin sinta come cerca nos na Oxygen Cocktail Lounge. Blossoms Restaurant tambe t'ey cora bon cu apart cu bo por sinta come bo cuminda trankil den nos dining room y nos tin awor aki e Chinese Christmas menu, ok. Ku ta bai pa 48 dòler ku hopi variashon. I tambe nos tin e Hibachi Christmas Menu kaminda nos ta kushta bo dilanti riba e mesa di teppanyaki. Esei ta na Blossoms. Kòrda reservá 586 3388 pa bo pa bo reservá bo mesa pa bo Christmas dinner. La Moderna ta e pakus di e pueblo. Nan tin paña pa henter famia. Pasa bishitá La Moderna den tin sekshonnan ku ta bai ku pañanan na bon preis. Tin preisnan karsonnan masha bunita mes. Karson pa damas, karson pa kabayero, blusa, saya, shimis, bin un rato serka nos, nos ta warda ariba bo aya na La Moderna e pakus de pueblo di Aruba. Paña pa fin di aña, La Moderna tine pa bo. Do It Center y tambe Super Do It Center ta warda riba bo, anto Nan ta nan ta kla pa yuda bo na Sabaneta, na Kamakuri i tambe na Shaba. Bin un rato pasa na un dje Duet Centernan, anto buska bo palonan. Nan ta meti un gang awor aki ariba plywood. Mañan ta meti un sale ariba plywood rand kòrá. Esun ku bin trempan ta bebe awa limpi. Special ariba plywood rand kòrá. Bai buska di bo aya na Duet Center of Super Duet Center. Tambe tin lata, biga. Tur loke bo mester nos tene pa bo aya na Super Do It Center. I tambe tin un supermarket kaminda bo por kumpra tur kos pa bo kas, fruta, berdura, karni, pan, bolo, tur kos den nos mes un bakery, beleg. I ora bo drenta na bo man drechi tambe tin un area di bo ta bende paña. Pasa bishita nos awe. Parke lot amplio. Wingtung Home Center t'ei pa bo kòrda bon na Wingtung ta kaminda ku abo por kumpra tur e mueblesnan ku bo tin mester. Nan ta habri mèrdia, djadumingu tambe nan ta habri nuebe pa un. Na Wingtung pasa bishita nan djadumingu. Awe nan ta habri tambe, nan no ta sera merdia den temporada di december. Bo ta haya tambe bar di quartzstone, marmer, granit. Bo ta haya tur loke ta weya, set di sala tambe tin, set di comedor. Tende, tur kos pa kas, tur kos pa bo restaurant, tur kos pa bo bar, nan tine. Tur tipo di kashi tambe. Bin bishita nos ta Wingtung, pasobra Wingtung ta warda riba bo. Nos tin lay away Plan tambe bo ta paga poko poko sin interes. E kuadra ku e spilnan ku bo tin mester pa pone den bo kas, nos tine pa bo. Cool Squad ta keda na San Nicolas, nan tin airco nobo, nos ta warda bo, anto e ta bai na bon prijs. Esei ta na Cool Squad na San Nicolas ku ta warda ariba bo. Bai bishita nan tin Merry Sale ariba e Oaks-nan i tambe December Sale ariba e Boreal. Probecha ku e ganga ku Cool Squad tin pa bo. Candle oil ta e mihó azeta, e ta un bòter kòrá i ta tapa preto, fásil pa rekonosé den supermerkado, i ta e azeta pa motor di outo, motor di boto, etc. Etc. No lubidá. Big Wheel Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Esey ta Big Wheel Lottery. Caminda bo ta mira e logo di Big Wheel, drenta den cumpra bo numbernan pasobra bo gana, bo ta cobra sigur, anto bo ta cumpra bo sorteo di diario y Super Four cu Big Wheel Lottery. Ecotec ta e e e e tin un ganga awor aki di ho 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 bucket special caminda Santa Claus ta pone su baki pa bo pa bo haci bo limpieza cu abo tin mester. Esey ta cu Ecotec. Tambe e pa sushi y pa yerba cu mata, dos diferente prijs. E Alto Car t'ey, cora bon, auto nobo cu bo ta buscando, bay busque na Alto Car. SUV, pickup, double cab, station wagen, van pa carga, van pa pasahero y hopi tipo di auto mas Alto Car tin pa bo. Nos ta warda ariba bo. Campeon tin pargo, hendenan ta baha riba e pargo, ta tin algo di Conofes tambe y nan ta tin tambe algo di Brazil. I algu di piská kòrá di plato. I bai kampion buska bo pargo, buska bo siboyo pika temperá, e banana pa bo hasa, frionan saboroso, e pan dushi tambe pa wikènt. Bo mes sa, mainta tren pan tin pastechi, krokèt, hamburger, ham and egg, tur ko kampion tin pa bo, pasa bishitá nan un rato. Smart System Security tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Smart Systems, sistema di alarma, sistema di kamera di seguridat, Smoke detector, patruya riba kaya, tur tei pa bo. 588 4259 ta e number di telefon. Oxi Plus, Oxi Plus, naturalmente, tei pa bo. Oxi Plus, tei pa bo. E ta kuater kapsul pa dia bo ta bebe, bo ta rèk bo bida. Esei ta Oxi Plus. Tambe kòrda ku e ta bon pa kontrolá bo suku, bo triglicerides, bo kolesteròl i e ta tene bo kurpa fuerte kontra grip. E ta rèk bo bida. Práktikamente. Kooiman, tur material pa arma bo kas paden i pafó, bo ta haye na Kooiman. Pasa na Kooiman pasobra Kooiman t'ei pa bo ku tur e materialnan. Nan tin un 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 folder awor aki, un buki yena ku produkto ku abo por mira asta nan preis pa bo bai buska buska di bo pa bo prepará i dòrna bo kas pa temporada di fin di aña. Bai Kooiman nan tin vèrf tambe pa bo vèrf bo kas i e ambiente fresko bo ta habié Binti binti seis ku un kast ful geverf. E restaurantnan di Wine and Dine ta Surfside Beach Bar pa bou di kura di airport. Tambe bo ta haya Ke Pasa ku tin awor aki lunch, tambe dinner i Café de Plaza meskos ku ta keda na Seaport Marketplace. Bai kome dushi ayanan. I si bo ta desea, den e area di hotel bo ta haya Salt and Pepper ku tin breakfast, lunch, dinner i tambe Fishes and More i Tango Sopranos ku tei den ora di atardi pa sirbi e komunidat di Aruba i tambe turistanan tur dia. Bo ke bo ta bai tambe den e area di den e area di di Lamap banda di Hadi Curari ku Mumba ku tin breakfast, lunch, dinner i ambiente tambe den e area aki. Airtec, airco nobo bo ta buscando? Na playa bo por cumpra bo airco nobo. Y esey ta e airconan Midea den e Christmas sale cu tin di Airtec cu e airconan Midea, 529 florin. Bo ta yama 583 9944, nos ta bin deliver e airco pa bo y y bo ta paga e airco ora cu e yega, sea cu swipe of tambe cash. Apex ta keda na Barcadera, nan tin e cement fresco empaketá na Aruba, nan tin bloki, pavers, klinker, santo y nos mes ta entrega tur cos pa bo caminda bo trabou di construccion ta tumando lugar. Post Aruba NV tin e servicio corporativo pa bo compania, 592 08 04 ta e number di telefon di Post Aruba NV pa bo yama pa e trabou di curir I boude, pero korporativo ku ta pa e kompania di bo. Un sei sinku ta e number di forenses, abo ta envolvi den un aksidente, bo ta tuma kontakto ku un sei sinku pa nan bin mesora i bin dokumentá e aksidente. Tuma deklarashon, saka portrèt etc. Mand'é pa e seguro i ora abo yega tur informashon t'ei i e proseso pa drecha vehíkulo ta bai mas rápido. A to Z. Roof and Home Restorations ta kita dak, pone dak, traha dak, drecha dak. Nan ta e expertonan ariba loke ta dak. Tambe A to Z kier acorda bo cu nan por haci trabou di construccion tambe pa renovacion di cas, pa basha vloer, lanta muraya, tur cos cu bay bou nos por handle pa bo na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisa. pa rosa tereno, basha edifisio abou. Tambe Atco Heavy Equipment kier acorda bo cu nan tin pa bo e servicio di rosa tereno, transporta container y tur esaki. Pa hopi aña caba nan ta duna e servicio di comunidad di Aruba. Office Systems ta e supermercado pa tur cos di oficina. Ora bo drenta Office Systems bo ta haya tur loke bo mester pa bo administratie of pa bo oficina ta completo cu e materialnan necesario. Neat machine, paper clips, envelopes, pen di tur color, markers di tur color, permanent of esun cu bo ta bo ta kita bek for di e borchi y asina nos tin hopi cos mas pa bende bo. Tambe agenda pa e aña nobo binti 26. Nos tin tambe e mobilario pa oficina, e stoel di sit om des. Nos tin desk, desk adjustable tambe. Tur esey ta obtenibel na Office Systems den Frankrijkstraat. Pasa bishita nos un rato. Nachico ta sigura bo propiedad, bo vehiculo y tambe seguro di entiero, seguro di bida y seguro di biahe. Tuma contacto cu nan of pasa na Nachico ora bo a chens Pa asina sera bo seguro pa aña nobo bo ta full cubri. CarQuest tambe ta keda na Piedra Plat, bo mester material pa laba auto, tapijt pa auto, wiper cu ta masha necesario den yobida aki pa bo glas ta limpi. Tambe bo ta haya tapa di wiel y un cantidad di cos mas ta loke CarQuest tin pa bo. Nos tin bateria, taira tambe, oil filter, air filter, fuel filter, azeta y nos ta order piesa si bo no ta haya piesa pa bo vehiculo na Aruba. Fast Ticketing Branch 24/7 packages pariba di Wendy's Boulevard ta warda bo caminda cu nan por bende bo e ticket pa bo bay biaha. Bo ke bay biaha? Awel no ta problema, nos ta na bo e atencion personal pa bende bo bo ticket. Ecogas Tin e bòter di gas chikito. Akinan bo ta yena tanki flip, ora bo pasa retonda bai nort pa boi kaminda, bo ta paga na bentana i nan ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. Na San Nicolas tambe ta meskos. Servisio kompleto Ecogas ta duna na e komunidat di Aruba. I manera bo a bisa bo, kampion ta warda bo. Si kampion ta warda bo i bo por pasa na kampion buska bo piská awor aki. Nan ta warda riba bo te ku tres or dja tardi pa wikènt bo saboreá bo piská. Wikènt pargo na mochi tambe tin. Ayera ta tin manera un alegria hombo. Alegria na Setco Essoville. Un dje pòmpnan mas bishitá na San Nicolas, lógicamente, òf esun mas bishitá, ora ku nos amigo Humberto, despues ku ya pa algun siman nan tabata será, a habri e bòter di shampaña pa brinda i manda bendishon ariba Setco Essoville. Alegria total, bo ta mira nos amigo Humberto, nos bon amigo by the way, ku tabata e momento ei Bashando ei paso pumpnan nobo, tankinan full drechá i por fin e pueblo San Nicolas ku tabata preokupá ku no tin gasolin i nan lugar di preferensia, nan lugar preferí pa kohe gasolin tabata será, nan a habri bèk i awor ki kla pa hopi aña sin ningun dolor di kabes. Mester a hasi algun reparashon, drecha etcetera i FEMSA tambe a steun nan kompletamente den e proseso aki, Patrick. Nos amigo Rob Henriquez a manda man pa kartera i hasi un invershon tambe huntu ku Citgo Esoville pa renobá e edifisio, renobá e ekiponan, mashinnan, pòmpnan di gasolin, e tankinan ke men awoki nan ta kla pa e siguiente dékada pa sigui sirbi e komunidat di pariba di brug en partikular un servisio eksepshonal di gasolin. Loke ku tambe ta masha popular si antes bo ta dependé di un un pòmp bediende, awendia e lugánan ta bri bintikuater ora, bo ta bin ku bo karchi. Aunke shòp ta será no tin hende trahando. Abo por tuma bo gasolin tòg. Bo por bin tres or, kuater or di mardugá, anytime bo ta yega i bo tin akseso na gasolin pasobra e Sistema ta birando moderno, manera bo ta ripara aki, bo tin bo karchi, bo, hoy ami tin hasta un app y via e app mi ta mi ta kumpra kumpra gasolin, bo ta paga adelantá, mi ta bai na Humberto, nan ta pone plaka riba e karchi y bo ta yega einan, bo ta bo ta yena gasolin binticuatro ora pa dia. Por ehèmpel e karchi ku nos tin, bo por shòp, bo por haña gasolin na Citgo Boulevard, Citgo Essoville, anytime. Ke men esaki ta e tipo di servisionan kaminda e mundu ta birando moderno. Awendia pa ku e servisio aki. Pabien Humberto, pabien Citgo, pabien FEMSA, Rob Henriquez tur ku e logro aki pa pariba di brug. Nos hopi kontento ku ta invertí pasobra pueblo ta bin tur dia bin tuma gasolin, bin bin kumpra gasolin i nan meresé haña un lugá kompletamente renobá i kla. I nan mes bo por kumpra awo. Kachi telefon, paga bo koriente, tur kos bo por hasi na Setco Esovil, ke men un servisio kompleto ta loke nan tin pa bo. I asta. I ora Joshua ta pariba, e por barka su hotdog tambe. Por laga, pero awor ke ta barka hotdog pa bou. Joshua Bryson ku su hotdog di Setco, ke men e ta bai e ta barka tres paden, anto despues e ta bai pafó ku dos, un p'e, un pa su kasá. E kasá, e kasá ta kere ku ta su promé hotdog, la minda ku ya kaba. El a barka tres paden. Pero pabien. I e kachinan di e konsierto di Juan Luis Guerra tambe bo por haye na Setco Esovil. Kachinan di Bingo Aruba, pa loke ta e Give Back Bingo, tambe bo por kumpr'é na Setco Esovil. Un pabien na Humberto. Humberto ta e brain, e persona ku ta manehá tantu Setco, ku ta e e brain di Setco Boulevard i tambe Setco Esovil. pa ku su doñonan ke men i e ta un homber di konfiansa i ta hasi trabou hopi bon mes pa asina mantené e servisionan up to date pa loke ta Setco Boulevard i Setco Esovil entre otro. Laga nos bai sigui mesora pasobra na Santa Cruz tin algun hende ku no ta kontento. Dikon? Pasobra e problema di yerba i asuntunan ku ta kresiendo ta birando un peliger pa peatonnan. E hendenan ta pidi pa por fabor Si bo pasa por e konan aki, bo no mester manda un plug kompleto bin chapi anto perde ful un dia. Kon ki ta un raspá ku un bobcat, bo ta hasi tur e pueblo kontento i nan ta keda sin ningun problema pasobra e yerbanan aki ta stroba peaton. Ok, e ta net poko panort di Wendy's na Santa Cruz. Poko panort di Wendy's. Di Andy Santa Cruz, einan ta caminda cu e situacion aki ta y ta pidi si nan por manda cu un bobcat raspa cos y asina e habitantenan cu ta move na pia tambe por move sin ningun peliger pa cu nan bida riba caya. Ayera tambe ta tin un persona casi aña cu nos no por keda sin felicite awe pasobra el a skep nos, Shermin Maduro. Shermin Maduro a haci aña. I un pabien, el a yega na su sinkuenta, pero su kara ta yòn yòn ei. El a yega na su sinkuenta, pero e ta mustra yòn yòn. I esei ta Shermin Maduro, un pabien grandi ta bin pa su kasá, di parti su kasá Delo, Delo sa, Delo tambe, Delo, pabien di di Delo i tambe segun Maritza tambe ta manda un pabien grandi pa bo. Ke men tur kos bon. Y hopi aña mas di bida mi ta spera cu ainda bo ta celebrando e fecha bonita di 50 aña. Na altura di na altura di Calabas ta tin un accidente. Nos amigunan reporteronan riba caya no a duda mesora pa mobilisa y saca poco imagen manda pa nos cu yena cu informacion. Esaki ta e chauffeur di e vehiculo. Ku a dal e peaton, aparentemente un persona ene grandi, i e maskulino e tabata riba kaminda di Calabas, e peaton ta un adulto mayor. E auto ku a dal e ta un pickup plachi number sinku sero dos dos uno. Diferente unidat polisial a presenta na e sitio pa asina sera e kaminda i atende ku e aksidente aki. E agente polisial a tuma deklarashon di shofer riba kiko tur a sosodé, a pidi presensia di ambulans i cual dos a presenta n'e sitio. Na yegada e paramediconan salbadornan di bida a atende cu e victima y despues a stabilis'é. A pone riba brandkar di transport'é pa ricibi atencion medico avansa. E chauffeur masculino, kende tambe ta hende grandi, tabata bayendo direccion Kudawecha y direpente peaton a parece dilanti e pick-up. Consecuentemente e chauffeur no por a evita di dal e peaton y a pone cu pero ya e ta e ta ok, ta mustra ok. E no ta mustra ku e ta krítiko, ta asina grave, pero e mester si di atenshon médiko. Outonan mal pará a bira algo masha normal, tantu serka lokal komo tambe turista. I esei ta netamente loke nos hendenan riba kaya. Manera akinan, akinan bo ta mira e bus ta bai, no? Ta pasa bai, pero ora e bus bin bèk den e bògt ei, e chèns ta grandi ku si ta bin un outo den direkshon kontrario, Su e atras dje bus of e banda dje bus por raspa e atras dje auto ei. Ta turistanan ku ta para nan auto kon ku ta mi ta kere na Merka nan no ta hasié, pero na Aruba ku ta manera one happy island pa nan si nan ta hasié. Esaki ta den e bògt pariba di Rio Rio Antillas. Anto i nan ta kaminda ku e persona aki a para su auto ku e atras riba kaya I naturalmente por ta e ta bai drumi of ta den hotel, e ta disfrutando di su vakansi, pero e vehículo si no ta bon pará. Pues esaki ta e kehonan ku hendenan riba kaya ta trese i asta di mes pa un peaton pasa e tin ku bai pasa ariba kaminda pa motibo ku e vehíkulo aki ta mal pará. E ta un V-wagen e ta Chevrolet kolor blanko. Esei ta e vehíkulo. Hendenan ke ment ku esaki ta luna di keha. Pascal? Oké. Sí, luna di keha. December. Ke men, eh, segun nan, eh, den luna di december, Sinterklaas a trese mangel bieu. Kerstboom ta seco sin holó anto caro. Esaki ta kehonan cu tin. Ayaka sin cashpete. Rij largo pa busca ticket di concierto. E ponche crema ta slap. Dande prome cu Pasco. Pagara ta friu. Para den rij largo pa yega bar. Ijs a caba na bar fiesta di Pasco. Duan no ta traha dia 31 y asina bo tin un cantidad di No falta demp, no tin number plat. No tin number plat. Bo sa faya, ey, esun ka trahe a Bo sa falta demp. Demp no por procesa eh, eh, ke me number plat, paso e lugar yena. Mucho trabou pa nan. Nan por, despues ocho, bo ta kora tempo di milenio nobo, na 99, ora nos 30 aña 2000. Tuwe di miedo. Computer a para, paso. Segun nan. Si. Awor na demp tambe nan tin milenio nobo ora ku ta fin di aña, ora nan tin ku traha, ta muchu trabou, nan ta muchu bezig den mesa, ke men tin tempu pa number plat. Pero esei ta un di e e e e E lista di keho. lista di keho ku ta kore riba meimei di WhatsApp tur kaminda. Awe tambe nos ke manda palabra di felisitashon pa e morochonan Caleb i Jeremiah. Awe e dos yunan di Angelique de Cuba ta kumpli dos aña di bida kaba. Esaki na bin pa caba ke mama su cartera. Ma mira, ma kere ta Santi, un ta Santiago ta yama Santi. No, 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 no. Aki ta Caleb. Doko nan, nan ta importa. Nan ta importa, pero ku nomber mericano. Jeremiah. Jeremiah ku Caleb awe cumpli dos aña y nan di fe mainta nan ta celebra. Ke men, bo mes sa. Fiesta grandi. Awe ta fiesta. Hopi bon. Pabien Angelique ku bo dos prensnan ku ta di fiesta awe. Ta pensé bo ñe ki banda awe. Pero No, entei. Nos a celebra di ayer si caba pa nan. Nos a sa ku ta siña Josor. Anto Holy Spirit a disidí di organisá un selebrashon pa Caleb ku Jeremiah fetrempan. I e mama risibí e regalo Awe mainta. I, i, dor ku e, su yu no ta hasi aña, e no mag rabia. Bo tin garantia. Bo tin garantia. Pero laga nos bai sigui ku algun informashon. Shownan awe ta Awe ta dia. Awe ta centro. E, a bai regalo e? No, ainda no. Ami tampoco. Ta wardando. Por ta kirado nan ta mi ta haya den strik. Ami hay nada di regalo e. Nada, nada. Strik ora asina ki. Normal, ora bo ta mucha, 5 december bo ta en regalo. Ora bo bira hende grandi, nada. Ni regalo, Ni marsepein, nada, nada. Mi lo bay celebra E cu. unico a regalo ayer tabata, awe tabata cosa, Carlos Yadala. Mi lo bay celebra cu Caleb cu Jeremiah, mi haya ni e marsepein ni e paper note ke men. Pero Patrick, e, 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 awe ta dia di, di, con, e, e, Sinterklaas, e cone, pero Sinterklaas cu Zwarte Piet a haci un peticion na tur e muchanan y tambe na mayornan, pasobra m'a topa cu nan. Ok. Anto nan a manda un peticion special cu awe nos kier manda den den enfoke pa tur hende scucha. Atencion na un mensahe importante. Ora bon, Sinterklaas cu Zwarte Piet ta bay sali bay caya y drenta via schoorsteen pa nan a atende e cosa. Esaki nan a drenta schoorsteen for di marduga caba, pasobra bo ta wak cu nan a keda preto preto di e huma cu ta pega na e murayanan of e partinan di schoorsteen. Pero, pero, mester tene cuenta si cu nan tin un peticion hopi special pa bo y scuch'e un rato. Casi aña we, kico tin? Paper noches cu manga pe muchanan y hopi regalo. Santa Claus. Bo pida na bo mucha tambe? Semper, semper, semper. Y corda bo no, no ta pone zapato hole keshi paso nos no ta come keshi. Y bo mes hole keshi. Eso si. Era un saludo pa e pueblo. Bon muchanan, ora sigui hasi bon mucha no. Un bes nos ta bin riba dak, un bes nos ta bin riba dak. Bai poko poko. Ok, ayo. Bos pito nos ta bai ku bo den sako, ayo. Riba daknan halto halto, San Nicolas ta kore kabai. Por poko bahiá bo ta Spaña. Roman, tene aki, e kabai no ta kome keshi, no pone sapato holi keshi pasobra e yerba ta keda holi keshi, anto e kabai no e ta reject e ko. E ora bo ta haña regalo. Ke men, por fabor, ora ku bo pone bo sapato ku bo yerba, atenshon muchanan, boso pone boso sapato ku boso yerba, wak. pa bosonan spuit ku air freshener promé. Poko kolonia. Poko kolonia den dje pa asina bo ko ke men pa bo sa. Pero awe dia ku ta di Sinterklaas etcetera tur hende den selebrashon asta ambtenarnan ta bai trempan awe kas pasobra nan ta selebrando nan ta mucha no. Nan ta bai parandi balashi. Ah, ta bai parandi balashi. Bepi TV mainta kau. Ya ya ta ta parandi bari promé di rei. Mainta trempan e ke men tin set si e pos chikito rum shop a habri kaba mi ke men e e En bes di buska un koffie of un te bo bebe, bo ta buska balashi mainta den pan asina aki. Sí, pero e ke mi mira chicas gaiteras. La beba chicas gaiteras. Ah, oké, ta bon. Ke mene ora ei, Awe shownan. Beppie ta kanta Cariño. Cariño. Pa ke ta kant'é yo? Pero shownan nos tin Te mi premio favo. awe. Nos tin premio awe pa bosonan. Anto tres ganadó ta bai tin. Mira kuantu premio. Jesus. 24 ora i Enfoke ta pone pa bosnan. Pringlesnan ku sabornan nobo, chips. Ticketnan di Juan Luis Guerra y su cuatro cuarenta, ticketnan pa concierto, ticketnan di Lotto pa awe, Mini Mega Plus y Lotto cinco pa mañan, vouchernan di Wendy's cu Elizabeth Guanipa a trece pa nos. Tambe ticketnan di Aruba Fashion Week cu tambe Elizabeth Guanipa a trece pa nos. Ticketnan di bingo di Give Back Bingo, shen florin pa cada un dje ticketnan aki. Nos tin Desti, e detergente ku tur hende ta usa pa hasi limpiesa. Nos tin e regalo pa bo. Nos tin pa bo e Giveback Bingo tambe, si, pa bo gana mas komo kasi 100,000 leldu na premio. Bo tin e e buskuchinan di Satex Festival. Tambe nos tin, manera mi a bisa bo, Desti, nos tin serbes Balashi, tapa kòrá, nos serbes nashonal. Ke men tres ganadó. Hopi, hopi premio, premionan pa e pueblo di Aruba. Ticketnan di Juan Luis Guerra, ticketnan di Lotto, ticketnan di Fashion Week, voucher di Wendy's, ticketnan di bingo pa pa dia dieskuater ku hopi premio, sabonnan nobo di Pringles, Destia detergente, Satex su buskuchi festival i serbes Balashi tambe. Wak pa abo, like and share i malubida e premio tambe ku nos tin pa bo. Ku ta tres Santa Claus. Kada un ta bai haya un dje Santa Clausnan aki. Ah? Esaki ta un dje regalonan tambe awe. Un di e regalonan pa bo. Mira aki. Ah? Pa bo train hunto ku e Santa Claus aki pa periar. Ah? Pa bo move bo atras si bo tin anto den temporada di Pasku. Ah? Ta tur hende tin atras. Sin di nan ta sali laga atras na kas. Anto e ora ei. Pero abo ta gana un dje Santa Clausnan aki tambe. Djis like and share, bo tin bo serbes, ticketnan pa parti, buscuchi, chips y hasta tin tres Santa Claus tambe. Kami cada ganador ta haya un di e Santa Clausnan aki. Tur loke bo tin cu haci ta busca bateria Duracell, pone p'e Santa Claus baila pa bo, pa bo sa. Mientras tanto, Mike Eman tambe ta un tiki Sinterklaas awe, ya caba un carta sali awe mainta speed. No, la sali for dia prome december caba. Aan alle directeuren en hoofden van directies, diensten en bureaus, stichtingen en overheids-NV's. Ke mensen ke pa tuene, utilities, web, Elmar, tur hende ta overheids-NV awe. Onderwerp, Sinterklaasviering 2025. Zoals te doen gebruikelijk zal ook dit jaar op 5 december aan het overheidspersoneel de gelegenheid worden geboden om Sinterklaas te vieren. Voor zover u van oordeel bent dat de werkzaamheden op uw directie, dienst of bureau dat toelaten, is het, is het u toegestaan het personeel op die dag om 3 uur de werkplaats te laten verlaten. Met vriendelijke groet, meester MG Eman, minister-president, minister van Algemene Zaken. Ke men, Mike Eman a duna nan kiko, dos ora liber, un ora? Un ora y mei, te ki ora gobierno ta bay kas? Cuator, cuator y mei, eigenlijk dos ora y mei nan ta traha mas awe. Normal. Eigenlijk Mike duna boso mei ora extra di trabou awe. So normal fi trempan nan ta bay kas, tur djobier nan tin entiero bo bay di ken ku ta, nan ni konosé pero nan ta bay entiero, pa asina nan por bay kas trempan. Pero awe Sinterklaasviering, tur ambtenaar E, i Awe tambe, bo no mester usa excuse di entiero. Bo no mester bai gaña ku bo ta bai entiero. Bo bai kas, bisa nan Mike manda manda karta pa tuina bai kas tres or tot ware dienst a toelaat. Klo, klaro esaki no ta konta pa polis, ambulans, bombero, e, e doorwerker, de dienstennan um ta haña esaki. Si e administratie di e KPA etcetera si ta bai kas trempan, pero polis nan ta keda traha um, normal awe. Pero mientras tanto, Mike Eman Mester a biaha awe pa Hulanda pa atendé un serie di reunion e siman ku ta bin. Pero. Entre otro tambe tin Interexpo, no? E congreso grandi riba dies dies dies. Prome Minister di Kòrsou, Aruba i Sint Maarten lo ta presente òf lo mester ta presente pa evaluá e prome diesinku añanan di pais Kòrsou, pais Sint Maarten, pero tambe di e islanan ku un un ku ta bisa un un estado nobo ku ta bes ku ta Boneiru, Saba, Sint Eustatius ku ta resultá direktamente bou di Hulanda y Aruba cu ta esun mayo cu for di aña 86 caba, 40 aña pasa nos a bay riba nos mes ta evalua esaki durante dos dia. Minister Geoffrey Wever tambe ta invitado pa papia hunto cu CFT. A mira cu e e e e secretario di estado actual ta esun cu lo habri e e E Congreso y m'a ripara tambe speed cu e Secretario di Estado saliente Alexander Alexandra van Huffelen ta forma parti di e pa e panelistanan durante esaki. Lidernan di fraccion, varios parlamentario tambe lo bay of lo mester bay. No ta conoci si nan lo bay ainda. Pero awe mainta trempan no ta conoci kico a conduci aparentemente e discurso y entrevista di Su Majestad Rey Willem Alexander a sirbi como un base, eigenlijk un mensahe. Mester corda cu e Rey no tin bos, e Rey no ta duna opinion. Ke men ora e Rey papia ta mescos ora gobernador papia. Ora gobernador papia ta Mike Eman ta papia. Ke men ora Rey Willem Alexander papia de facto Ta e minister president Schoof, Dick Schoof ta papiando. Y den e caso aki e siman aki na Surinam, riba su ultimo dia di bishita, prensa Hulandes a hacié un entrevista cortico y a papia cune riba e situacion di tenso entre Venezuela y Merca y e rey a expresa pa prome biaha cu e ta hopi preocupa pa e islanan ABC. Y ora un rey bisa esey, de facto ta gobierno ta papiando y no por ta sinda cu rey ta bisa bo cu e ta hopi preocupa pa Aruba, Boneiru y Corsou y e tres prome ministronan ta lanta buelo bay Hulanda pa bay un congreso. Ke men si e rey mes ta preocupa e ori e autoridadnan di e pais y e islanan tambe mester ta preocupa. Y esey a pone cu awe minister president Mike Eman a cancela e biahe pa pa Hulanda, pa Den Haag. Varios hefe di departamento y otro instancianan cu lo bay tambe a haci mescos. No ta conoci ainda oficialmente si minister Wendrick Cecilia y minister Geoffrey Wever tambe a cancela. A comprende cu si, pero nos no haya confirmacion ainda. Lo mester tabatin tambe na Hulanda firmamento di e acuerdo di Schiphol, Royal Schiphol Group, e acuerdo pa maneha aeropuerto. De facto e acuerdo ta firma via email masha dia caba, pero lo mester a tuma lugar e acto oficial. E, e, nan ta bisa e foto moment, e esai tambe ta posponi door di e situacion aki. Nos tambe lo a bai Hulanda awe nochi y esai tambe awe media trempan nos haña nos ta cancela tur e e biahenan aki mientras cu nos ta pendiente pa e situacion den nos region. Kico ta informacion nobo? Nos mes no sa. Pero obviamente e minister president tin otro liñanan di contacto y informacion di inteligencia cu nos no tin. Pero pa bo haña un prome ministro Lanta mainta cancela buelo pa Hulanda. E su e mesun dia? Mesun dia. E ta un mensahe cu mi ta kere comunidad tambe mester comprende mesora. Een gewaarschuwd man tel voor tel voor twee, nan ta bisa. Ke men Prome Ministro a papia cu nos awe mainta. Tabatin un momento historico awe ora cu a firma un acuerdo pa Restructuracion salarial di docentenan despues di 20 aña. Minister Gerlin Croes ta logra un acto historico awe, pero prome ke esey nos ta aprobecha puntra Prome Ministro kico ta e situacion y kico a conduci na e cambio di pensamento y cambio di decision pa cu su bishita na Hulanda otro siman. Nos a repasá ayera e último desaroyonan i nos ta mira klaramente ku tin un intensifikashon di e tenshon entre e partidonan envolví den e disputa i paisnan envolví den e disputa na e momento aki den nos region. Y pa esaki ta importante cu Aruba continuamente ta repasa hunto cu departamentonan local, nos ministerionan di Relacionnan Exterior, tambe e organisacionnan di defensa den region, pero tambe cu e Ministerio di Asuntonan di Relacion Exterior y Defensa di Hulanda. Nos a haci un ultimo a bisa sondeo awe mainta di locual nos ta mirando rond y esey a pone cu nos ta sinti toch cu ta importante pa nos ta prepara pa tur scenario cu tin y den e caso aki mi kier enfatisa cu nos no tin ningun indicacion di cu algo ta bay pasa of kico ta bay pasa y ki momento algo lo por bay pasa, pero en todo caso e ta hopi palpable cu e tension ta aumentando y pa e motibo ey permanencia na cas den momento aki pa dirigi e partinan importante di preparacionnan pa cualkier eventualidad ta hopi importante. Pa e motibo ey mi a comunica tambe cu esnan na Hulanda cu nos ta tin prepara pa hiba un lectura importante na un conferencia grandi ariba Reino. Tawata tin tambe reunionnan preparativo cu esnan cu ta principal den formacion di gobierno nobo na Hulanda. Temanan cu tawata importante pa nos bay y tambe firmamento di un acuerdo hunto cu Minister Cecilia y Minister Wever di un acuerdo cu Schiphol. Pero mirando e situacion nos ta aplaza esakinan pa un otro momento pa nos por atende aki na cas ariba e temanan cu ta parce nos cu mester di atencion y especialmente den e posicion di Prome Minister bo ta esun cu ta dirigi tambe e tur e preparacionnan aki. Chomon ta kla kaba pa guera. Bo wak pa tras? Chomon ta bodyguard di Mike Eman. Ta kani tras sa telefon. Ta contacto ku Merca ku Venezuela. Chomon Arends bisa nan boso bai suave y si boso busca pleito ku otro no binki banda. Paso aki si sla ta kai. Ke men. No binki banda. Chomon a saka su serianchi riba nan di biaha aki. Ta bisi Beppy. E ke men su tweede man ta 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 Beppy Faro. Despues Chomon ta Beppy. Kla bo e guera. Beppy Beppy ku su scooter su scooter geel di dangui. Y cu su stichi. Su stichi of su pistol di dos bala. Cu no ta traha. Ay, tata. Yen di story. Ay, ay, ay. Pero bawak. Shoran, awe ta dia bo bay bishita Oxygen Cocktail Lounge. Si, pasobra de, de, um, de Prost Band tey. De Prost Band tey, anto e Bucket Special tambe tey. Nuebor pa unor, awe, nuebor pa unor, The Prost Band tey aya na Oxygen Cocktail Lounge. Live music! Awe, wak pa bo no perde. Wak pa bo no perde e ambiente ku ta bay tin aya na Oxygen Cocktail Lounge awe djabièrna. Um, tambe Aruba, mi kier a korda bo ku ta bay tin dia seis di december, skucha bon, seis di december, Ta bay tin e Fun Miles Holiday Spin Road Show di e ta e ta cuminsa for di dies or pa dos or cu yen di premio, miles y fun gifts cu ta bay tin na Kooiman. Wak pa bo no perde esaki. Ta bay ta Fun Miles Holiday Spin Road Show cu ta bay tin na Kooiman di dies or pa dos or dia seis di december esta mañan. Anto tambe ta bay tin un proyecto. Y esaki ta den man di Samantha Romero hunto cu Parlamento Hubenil di Aruba. E proyecto aki ta trata di recorda coy hunga pa mucha cu mester di dje y nan ta invita e pueblo di Aruba pa colabora y yuda cu esaki djadomingo shete di december di tres or pa seis or. Tres or pa seis or. Sí, tres or pa seis or na YMCA Dakota, e sede di Parlamento Hubenil. Nos ta pidi trobe pa dia shete di december di tres or di atardi pa seis or na YMCA Dakota, na e sede di Parlamento Hubenil, ta bai tin un drive-in toy lab. Bin ku koy hunga pa e muchanan ku no tin por haya regalo y esaki ta un proyecto bunita cu cu ta den man di Samantha Romero hunto cu Parlamento Hubenil. Wak pa bo no perde e chens aki. Tambe nan ta invita Elmar, scucha bon, NV Elmar ta invita e comunidad di Aruba na e Jardin di Luz di fiesta pasobra Chicas Gaiteras ta bay tey. E ta bay ta na Elmar Oranjestad, e localidad, Djadomingu shete di december, shete ora i mei pa nuebor, shete ora i mei. pa nuebor di anochi djadomingo awo nan ta warda bo na El Mar na playa pa asina abo bin disfruta di e musica y e luznan bunita cu El Mar a dòna den nan hardin. Nan hardin di luz ta di fiesta cu Chicas Gaiteras shete di december di shete ora y mei pa nuebor. Wak pa bo no lubida 75 aña celebracion. Mi ta wak cu El Mar su celebracion di 75 aña ta bay all out tambe. Awe sinku di december tambe ta bay tin un presentacion di proyecto cultural Let's Act di nos mucha y hobennan. E ta bay ta di seis or pa ocho or. Awe sinku di december di seis or pa ocho or, scucha bon, Senti Pete ta invitado special y tambe Mama Claus lo bay tey. Lo tin Pa parti regalo y mangel, algo di sede Aruba, Bario Unico, Centro di Bario Noord ta invita bo pa presencia e presentacion di proyecto cultural cultural Let's Act pa di nos mucha y hobennan. Waba bo tey awe seis or pa ocho or Centro di Bario Noord cu hasta Senti Piet y Mama Claus tambe lo bay tey. Nos tin nos colega y amiga Elizabeth Guanipa den studio pasobra e ta representa diferente momento, diferente grupo cu tin un of otro evento. Ora bo ta bon den bo trabou, logicamente nan ta busca bo. Ante ora Elizabeth Guanipa ta bon den su trabou y awe e ta ahi pa Wendy's, ya, pa Wendy's atrobe pasobra Wendy's tin cos di bisa bo ki tur nan tin y pasobra nan awo ke ta bishe torno. Pasobra bo por dal bo pan ku webo, dòbel webo, anto webo fresko. Kò bai? Felis atardi Patrick, Speed. Tur kos ta bon. Felis djabièrna awe ku ta spera boso haya boso regalonan den sapato. Sí, pero Suerte Pin ta bisa pa no pone sapato le keshi, e men wak bon. E kabai no ta kome keshi. Des ora bo no haya sa regalo ora. Ainda no. Ainda no, ainda sta warda. Mi hore cuatro sapato no dole kesh bai pone. Sta wardando keto bai. Cualkier regalo ta bon bini. Y si ta Wendy's tambe nos ta tuma. Nos tin sigur regalo pa tur e siguidornan di Enfoke for di Sinterklaas. Nos ta trece kinan na manera semper ta ta e custumber durante binti 25 pa asina e keda reparti entre bosonan y bosonan tambe por bai disfruta di tur e cosnan dushi cu Wendy's tin pa ofrece. Laga nos bai di biaha den loke ta e specialnan di Wendy's pa luna di december y manera cu Speed a menciona, for di shetor di mainta caba bo por disfruta di tur e opcionnan dushi y saludabel cu Wendy's tin ofrece. Den e caso aki pa desayuno durante luna di december nos tin nos pancakes deluxe combo cu ta e combo number dies. E ta un combo grandi, e ta bai yena bo stoma pa asina bo Kuminsá ku bo dia ku bo baterianan yen yen. E ta bin ku tres pancakes, e sausage patty, ta bin ku webo hasá, e ta bin ku e breakfast potatoes ku ta asina gustá. Kòrda ku e breakfast potatoes ta diferente di e french fries ku bo ta haya de resto di dia. Tambe e ta bin ku bo bebida favorito ku por ta e kòfi fresco kayente di Juan Valdez, pero tambe bo por kambia esaki pa Kalke bebida di bo gusto sin ningun kargo adishonal. Nos desayuno ta optenibel shete dia pa siman for di shete or pa djesunor di mainta. I kumprando bo desayuno na Wendy's tambe bo tin oportunidat di gana ku nos kampaña di Breakfast and Win. Esaki ta un kampaña ku tin ya kaba mas ku un luna koriendo pero ainda bo tin oportunidat di partisipá. Kon pa hasi esaki? Ta hopi fásil pasobra ku e konsumo mínimo Di 25 florin for di nos menu di desayuno, bo ta koy bo bo resibo, skibi bo datonan personal patras, deposit'é den e buson ku bo ta haya paden di nos restaurantnan rònt di Aruba i dia 15 di desèmber Wendy's lo ta sakando no un, pero sinku diferente ganador, kada un di 500 florin pa bai hasi kompras na Superfood. Ke men un tremendo premio pa bo Tin bo cena di Nochebuena, bo cuminda di Pasco, bo bar gestock of, manera ami ta bisa, wardele, anto bo ta usele den januari caminda cu bo sa cu e ta bay cay hopi bon. Esey ta locual ta nos desayuno. For di djesunor di mainta bay dilanti nos ta cuminsa e ora ey cu nos menu regular y e combo pa luna di december. ta e Bacon Cheddar Lovers. Esaki ta un hamburger cu ta pa un tempo limita, pero Wendy's kier a cera binti 25 por todo lo alto y a scoge e hamburger aki pa bira e combo di luna cu ta bay na un prijs special. E ta un tremendo hamburger cu ta bin cu ademas di tur e ingredientenan cu Wendy's tin bo custumbra cune cu ta fresco di e miho calidad. E tin cheddar cheese sauce, e tin caramelized onions y di mes e tin su bacon tambe. Ke men bay busquele awor aki mes pasobra bo por pasa na e drive thru y keda cla den un habri y cera di wowo. Corda cu Wendy's ta na diferente punto di nos isla, semper tin un cerca di bo. Nos ta ubica na Palm Beach, na Boulevard, na Tanki Leendert, tambe na Santa Cruz y na Curaca Bay. Si locual cu bo ta desea ta kibra siman, anto nos ta recorda bo cu Wendy's tin un di su campañanan di mas exitoso di locual ta te aña aki. Prome k'esey laga mi recorda bo si cu cu calke combo cu bo pidi na Wendy's, Tambe bo tin oportunidad di gana y esey ta cu e campaña di upgrade. Manera m'a menciona, calkier combo for di nos menu, bo ta pidi pa upgrade esaki cu e Coca-Cola no sugar y bo tin e oportunidad di gana mil florin cash. Durante transcurso di e aña aki por a mira esnan cu ta sigui nos ariba social media por a mira potrat ora cu nos ta haci entrega di e premionan aki pero tin 20,000 florin pa reparti Y ainda tin varios ganador pa bay saca, ke men abo por ta un dje ganadornan ey, cu comiendo dushi na Wendy's bo por bay cas cu mil florin cash den bo saco. Awor si, mi ke bisa bo di e kibra siman cu Wendy's, pasobra tur djaranson bo por kibra siman cu e Crispy Chicken Biggie Bag cu ta bay pa solamente dies florin cu 95 cent. Esaki ta e Biggie bag di crispy chicken, e ta bin cu su chicken nuggets, e ta bin cu su batata y tambe su refresco pa solamente dies florin cu 95 cent. Y si bo no ke sali for di cas, si bo a bo ta haciendo bo bueltanan di december, bo tin e muchanan na cas, anto bo mesa bariga ta cuminsa bisa gruña, nan ta yama bo sigur sigur. Bo sa esey, anto locual cu abo ta haci e ora ey, manda un whatsapp Pa e numbernan di Wendy's, anto bo ta manda laga nan delivery deliver e value deal ku ta konsisti di dos crispy chicken, dos junior cheeseburger, kuater batata i kuater refresco pa solamente 29,95. Tur hende ta kome bariga yen, tur hende ta kontento i abo por sigui hasi Bo bueltanan ke men excelente esaki ta, no tin ningun cargo adicional pa e servicio di delivery, e ta bay na bo cas, e ta bay na bo lugar di trabao unda cu bo por ta. Tambe, por ultimo nos kier a recorda cu den cada bishita cu bo ta haci na Wendy's bo tin oportunidad di contribui na e Wendy's Cares Program. Abo ta dicidi cuanto abo kier duna y bo sa cu e suma ey 100% ta bay den e caso aki Pa Brighter Future Academy Foundation ya nos ta serando e aña ke men na luna di januari 2026 Wendy's ku bo ayudo kier hasi entrega di un chèk gordo gordo na lokual ta Brighter Future Academy Foundation. I komo ku nos ta na december, Den nomber di Wendy's Aruba nos kier a desea tur e siguidornan di Enfoke henter e comunidad di Aruba feliz dianan di fiesta, un bon cambio di aña y cu poder di Dios nos lo topa bek akinan na Januari. Y ki dia tin e special di Carnaval. Kroket? Ah, di kroket. Aha. Kroket ta bek. Tin varios, tin varios peticion ke men pendiente. Semper nos ta invita un y tur pa bishita e pagina di Wendy's Aruba riba Facebook y riba Instagram paso ora cu E special di kroket bolbe sali ta einan bo ta bay haya sa. Y ke mal ta balashi, claro. Y ke claro ke mal ta balashi manera mester ta. An ta bay cu otro. Mientras tanto bo por disfruta di e desayuno cu ta dos pastechi cu su kroket. Hesus eh. Tremendo, tremendo. Elizabeth danki y bay poco poco e fin di siman aki. Ora cu Sinterklaas t'ey, Zwarte Piet tambe t'ey y esun bo mucha claro tin regalo pero si bo ta mal mucha bo por end up Te na Spaña. Te na Spaña. Spita hay amenaza. Spita hay amenaza mente caba para te de Spaña. Doko me corre bai anto ora me ko. Pero ma bisa ma bisa mi te pone zapato, mi zapato no dole keshi, anto digo keda bon, mi te laga bo keda. A mi ta bon mucha, ke mi ta cumpra mi pasashi pa Spaña. Semper, semper bo ta mucha, si. Na kai ta papia, si. Tin un or, un or mas 14 minuut. Ta tur hende ta bon mucha of tin hende malo mucha? Mi sa, mi sa, pero mi kier bisa bo si. Tin hende malo mucha, si, mi ta wak e. Tin mucha mala mucha, bueno, awor mi ta wak djis aki rato, pero shownan, na Sabaneta tambe tin Christmas Village, e di cuater edicion, dilanti Natalie Beauty Salon. Ke men na Sabaneta Christmas Village e ta bai ta djabièrnè awe di sinkor pa diesdosor, dediká na nos muchanan ku mini feria i kanto navideño, gaitas Las Únicas, aguinaldo Flor di Pasco, Encura ku ta kuminsá diesor, tradishon musikal Trio Oro i show di baile. Tur esaki ta bai tin, ke men wak pa abo tambe tei awe na Sabaneta Christmas Village dilanti Natalie Beauty Salon pa asina bo tambe disfrutá di loke ta e e evento bunita aki na Sabaneta. Nos ta bai un rato pa Gloria pasobra na Gloria tambe weekend aki ta yena di actividad y nos colega Natalie Wenterdal ta presente hunto cu señor Rincon. Feliz merdia colega. Con a bai? Natalie, bo ta bon mucha bo ta mal mucha? Laga nos sa. Bon tardi Speed con bai Patrick ay ami ta bon mucha mi ta kere mi no sa ban wak kiko si ta klase bisa aña ki di mi si Speed nos ta kinana na Gloria pasobra awe Gloria ta cumpli cinco aña di aniversario pero nos ta kinan cu Julio pa nos sa mas kiko Gloria tin pa ofrece nos Julio con a bai. Con a bai bon tardi bon tardi. Bon tardi Speed, como bai? No worry, mas sconde cupcake nan. Julio, awe ta cinco aña di Gloria. Conta nos kico Gloria tin pa ofrece na nos pueblo. Sigur cu si, manera nos sa, awe ta cinco aniversario di Gloria y nos ta celebrando esaki en grande, no solamente riba e dia di awe, pero durante henter e weekend aki, tur persona cu bin, primeramente e prome 150 personanan cu presenta, ta ricibi un mini cupcake gratis, tanten cu tin den stock. Tanten ku Alá no bin tampoko. Tambe nos tin 5% deskuento riba tur e outletsnan, dus PF Chang's, Olive Garden, durante weekend, awe, mañan i djadumingo. I tambe na Starbucks riba selected tumblers nos tin 50% di deskuento. Pero awe no ta solamente esei bosnan ta ofresiendo pa e weekend aki. Kiko bos tin pa e muchanan awe? Korektamente. No, mane semper, Gloria ta un lugar familiar, dus nos tin stay play pa e muchanan, pero awe spesialmente ku ta dia di Sinterklaas, mane nos tur sa, nos tin e aktividat di Sinterklaas ku ta kuminsando i a kaba for di sinku or di atardi, i einan nos ta bai tin entretenimiento ku musika, nos ta bai tin dekorashon di blas, nos ta bai tin pintamento di kara, dus tur muchanan ta bon bini pa bin i i presensiá e aktividat aki, tambe ku e bishita di Sinterklaas ku ta algu tòg basta importante i gusta pa e muchanan. Awor te ki ora e Sinterklaas ta bai ta presente pa e muchanan awe? Ok, e aktividat manera mi a menshoná ta kuminsá desde sinku or, pero Sinterklaas nos kalkulá ta yegando banda sinku or i mei, kuarto pa seis i ta te ku ocho or di anochi e aktividat ta. Kiko mas nos por bisa? Awor bo a bisa ku tin diferente deskuento e wikènt kinana. Un invitashon pa tur hende yega awe, yega mañan, inkluso pa boso pelíkulanan ku tene. Korektamente. Manera nos tur sa, tin pelíkula ku a sali siman pasá ku ta ta un estreno di Zootopia, ku ya tin un siman kaba ku ta going on, pero e siman aki tambe nos a tin pelíkulanan nobo ku a sali, ku ta ayera por sierto, dos pelíkula nobo a sali. Pero e wikènt aki, manera mi a bisa kaba, nos tin selebrashon di e aniversario i tambe djadumingu un biaha mas nos ta bai tin e charactersnan di Zootopia, dus di kuater pa shete or na The Movies por bin wak e pelicula i tambe saca potret hunto cu e characters cu ta Jude i Nick. Pa esunnan cu kisas siman pasa perde esaki, nan tin oportunidad un biaha mas e djadumingu aki. Dus nos a invita un i tur pa bin no solamente awe, pero tambe e weekend aki i pasa un tempo ameno den famia i cordando tambe riba nos campaña, por cierto di Fin di aña cu ta e crucero pa cuater persona, dus cu cada compra di 25 florin bo ta participando automaticamente tambe den e campaña aki. Thank you, Julio. Ja, danki. Ok, Shona, ya boso nan sa unda mester bin awe tardi, di desde cinco ora tardi, yega aki na La Gloria, unda tin actividad pa mucha, den famia, unda tin descuento full e weekend aki nan ta. Asina ta, yega na Gloria awe, unda bo por wak Sinterklaas cu su pitnan, pero tambe disfruta di tur loke Gloria tin pa ofrece bo. Back pa bo Speed, back pa bo Patrick, nos ta topa na oficina. Kora trece cupcake, sta pendiente. Danki Natalie, directamente for di Gloria. Pendiente pa mas informacion. Um, awe ku ta dia di Sinterklaas, awe ta dia ku ta dia di parti regalo, rumannan. Awe ta dia di hiba regalo pa bo yunan, pero tambe bo ta dia pa haña regalo di bo sernan kerí. Speed ku mi ainda nada di regalo, pero nos tin speransa, speransa ku E regalo ta bin. Ambtenarnan haña un karta di Mike Eman ku nan por bai kas tres or. Awor nan ta rabiá pasobra nan ke men Sinterklaas no ta nase òf traha tres or di atardi. Sinterklaas ta selebrá henter dia. Ke men nan ta kier eigenlijk henter dia liber. Awor bo ta komprendé ruman ta long weekend men bo sta buskando. Awe dia un sinku di desèmber dia ku. Balashi ta tene su paranda di Balashi na Pos Chikito Rum Shop kuminsando 5:46 or. Nan ta kuminsá trempan. Bepi ta efe mainta pero hende normal ta yega pa di 6 or. Di para ki rato nos si konta bo mas di evento djawe di paranda di ke ta pone kinan? Chicas Gaiteras, Rincon Boys, Ataniro, Jesus. Oreo, Groove Masters, Dòkter Eli, Eli i MC Jonah. Ke men pa bo sa ruman. Bo tin un bista di e e lista kompleto di tur e bandanan. Paranda di bèrdat. Paranda di balashi di bèrdat. Esaki ta awe tardi ta kuminsá. Ki rato Theodor de Jong lo konta nos mas di kiko nos por spera awe mas lat. Kon ta ku e preparashon. Pero awe tin hende ku hasi aña shownan. Tin hende hasi aña i awe nos ta felisitá Señora Gisela Wever, Gisela Wever a hasi 65 aña awe, sí, 65 aña awe i un pabien grandi di su kasá, e kuater yunan i nuebe nieto, nuebe nieto tambe i un bisanieto. Tur esei, ke men kuater yu, nuebe nieto, un bisanieto, felisitashon. Tambe pa e pia di morocho tambe cu ta Marisela Henriquez y disfruta hopi señora. Tanto abo como bo ruman cu ta di fiesta awe. Pero un te so haci aña. E reina di Sabaneta tambe haci aña. Sandra. Sandra ta di fiesta, e galiña bunita di Light Life cu ta e reina di Sabaneta. Sandra tambe haci aña. Sandra Suitnam a haci aña awe. Un pabien grandi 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 pa Sandra sunchi pa bo Sandra hopi aña mas di bida disfruta hopi y mi ta spera cu bo haya un regalo awe tambe di bo hefe ok asina ta cu un pabien hopi hopi grandi pa Sandra awe. Aruba prome cu nos sigui mi kier acorda bo cu PKF PKF Si abo ta buskando ayudo ku bo finansas di un eksperto pa handle bo impuestonan i bo finansas, tuma desishonnan stratégiko den bo negoshi bou guia di ekspertonan di finansas, bo finansa no mester ta kompliká, nos ta yuda bo simplifiká. Servisio ta ofresé advisory services, tax and corporate legal services, audit services, financial statements. Nos ta simplifiká bo finansa pa bo konsentrá riba bo éksito. No laga aanslagnan di belasting etc. Trese desesperashon den bo bida òf den bo negoshi. Dos ochenta, sero nuebe, nobenta. Yama nan pa nan yuda bo. Na San Nicolas, dia diestres di desèmber, ot siman djasabra, ta bai tin un pop-up market na San Nicolas di nuebe ora i mainta pa dos or. Nuebe ori mainta pa dos or y e ta bay tuma lugar na Plaza Lolita na San Nicolas dilanti Postkantoor San Nicolas. Mas cu 40 bendedor a confirma y ta bay tin live entertainment di Chicas Gaiteras y DJ Bank Daddy. Lo tin por ehempel benta di webo local, carni cabrito fresco, berdura local, juice natural, bolo y cos dushi. Diferente obra di man tambe, artesania y hopi producto local. Sin lubida e cuminda, tambe tin Johnny Cake, pastechi, ya, e desayuno y lunch tambe, diferente sopi, cacheton barbecue, oxtail, cabrito stobá, galiña stobá, rib stobá y hopi mas. Tambe tin tent pa bo sinta come y hunga dominó y adultonan tambe bo bin pasa un par di ora dushi den centro di San Nicolas. Ok, Kids Corner cu Dino Jump y e prome 150 mucha lo haya un raspao of un cotton candy gratis. Tambe un mensahe di Aruba Tourism Authority cu ta bisa cu nos ta refleha y mira bek cu orguyo riba tur loke nos a logra hunto den binti binti i sinku. Mientras tanto nos ta drenta binti binti i seis, nos accionnan y proposito ta bira mas profundo, pero no Nos esencia ta keda mescos, pa cuida y proteha, pa celebra y pa stima Aruba. E salud di nos turismo ta den man di nos tur. Feliz dia di fiesta di parti di Aruba Tourism Authority. Tambe e temporada di fiesta aki dos banco ta bini hunto cu un vision pa uni Aruba. AIB Bank y Banco di Caribe ta traha ban di otro pa sigui desaroyá e banko di futuro, un banko mas inovativo, sigur i enfoká riba bo nesesidatnan. Ounke ainda nos ta trahando komo dos instituto separá, nos kompromiso ku bo i ku henter e isla ta keda meskos. Di parti di tur empleado di AIB Bank y Banco di Caribe ta desea e pueblo di Aruba feliz dianan di fiesta y un aña nobo yena cu bendicion. Salud semper na prome luga, tambe den dianan di fiesta. Feliz dia di fiesta y un aña 2026 yena cu bon salud, esaki ta e deseonan di AZV. Refineria di Aruba, RDA, Fuel Marketing Supplies Aruba, FEMSA, y Terminal di Energia Aruba tambe ta probecha den e temporada di e programa aki pa desea e comunidad di Aruba feliz dianan di fiesta. Apa, Aruba Ports Authority, cu den e dianan aki, e luna aki ta e high season di e temporada di turismo crucero, kier a probecha tambe di manda e bon Pascu y feliz aña na e comunidad di Aruba. ANSA, Air Navigation Services, cu tambe tin e servicio importante den comunidad di Aruba y pa cu nos isla, pa loke ta maneho di airspace cu avion, etcetera, cu ta baha y subi, kier a tambe desea e comunidad di Aruba un un feliz Pascu, un feliz Aña Nobo. Utilities Aruba NV, bon Pascu, bon Aña. Esaki ta e miho deseonan tambe di Utilities cu ta responsabel Pa loke ta e coriente y awa na Aruba, naturalmente e ta e madre compania di loke ta responsabel cu tanto NV Elmar como tambe web Aruba NV. SVB, Banco di Seguro Social, cu tambe tin hopi regalo mes Pa e grandinan pa e temporada ainda prome ku aña kaba kier a probecha di e oportunidat di manda tur un bon Pasku i un bon aña na tur nos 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 penshonadonan pero tambe na e komunidat di Aruba. Carniceria Central, bo ta buskando bo ta buskando karni fresko? Carniceria Central ta habri. Si, Carniceria Central ta keda pa bou di misa di Playa. Nan tei pa bo, foi trempan kaba. Nan tei pa asina sirbi e komunidat di Aruba Ku e karni fresku, si ta steak bo ke, si ta karni mulá ku vèt sin vèt, pechu di galiña, ribs, tur loke bo mester ku tin di aber ku karni, nos tin pa bo e kabrito fresko. Nos tin'é pa bo traha bo kuminda, bo kabrito stobá pa fin di aña, òf bo sòpi di kabrito pa ora dande bati na bo porta. I tambe nos tin pa bo karni di porko tambe ku ta un karni di porko fresko fresko. Kargamentu di porko fresku di Aruba mes ta loke nan tin den nan stock pa e komunidat di Aruba. Probechá bishitá Carniceria Central i no lubidá riba e konsierto, e konsierto di e konsierto di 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 Juan Luis Guerra y su 440 Live in Paradise. Esaki ta bai ta e konsierto ku abo no por pèrdè, ku ta bai tuma lugar dia diestres di desèmber den Harbor Arena. Buska bo ticket for Trempan, Citgo Boulevard, Citgo Essoville y tambe Pay.away bo ta haye y tambe na Elite. Aruba, laga nos bay continua tambe cu algun informacion cu nos tin pa e comunidad di Aruba. Corda like and share pasobra nos tin hopi premio awe, nos tin cerbes Balashi Tapa Cora, Buscuchi Festival di Satex, Pringles sabornan nobo, e Santa Claus tambe nos tin pa bo, e Santa Claus cu ta baila bati bati bati. Y tambe Desti e detergente. Nos tin karchinan tambe pa Juan Luis Guerri su cuatro cuarenta, ticketnan di Lotto pa Mini Mega Plus awe y Lotto cinco pa mañan, vouchernan di Wendy's, tambe nos tin pa bo e e e ticketnan pa Aruba Fashion Week, ok, y ticketnan tambe Pa bingo, e Give Back Bingo ku tin 100,000 florin na premio ku diferente wega. E wega number nuebe ta 15,000, wega number dies ta 30,000 i e Santa Claus ku ta bati ku ta perea muzik. Awel e Santa Claus ei tambe nos ta regalá tres hende, un pa kada persona. P'esei tres ganadó ta bai tin awe. Wak pa abo no pèrdè bo chèns awe. Djis like and share paso tin hopi premio, serbes, Tuko nos tin pa bo. Serbes Balashi tapa kòrá. Papiando di serbes Balashi tapa kòrá, nos ta bai mesora, basora, pa Pos Chikitu Rum Shop pasobra nos gai grandi ta presente i nan wardando e señal pa nan drenta i konta bo kiko tin despues di seis or, pasobra segun mi, Bèpio bai skonde bou stage. Dale! Hey, is Patrick Speed. Danki p'e pase. Nos ta aki for di Pochiquito Rum Shop, unda ku ja, net awor ki tin un ambulans pasando nos tras. Dus mester tin un suseso ki banda na Sommer. Um, pero pa nos kontinua, awe ta Parandi Balashi. Parandi Balashi na Pochiquito Rum Shop. Ta kuminsá pa shete or si mi no ta erá? Shete or PM, si. Shete or PM. Nos ta huntu ku Elezir. E ta bai konta nos un poko mas di ken tur ta bai ta presente i kiko tur por expect awe nochi aki na Pochikito Rum Shop ku Parandi Balashi. Elezir, kon kos ta? Stage ta armá. Si, si, bon Ta tardi. move ainda, pero. E ta moviendo un tiki ainda. Bon tardi Theodor, bon tardi na tur boso oyentenan tambe di bintikuater ora. Mane boso ta wak, tur kos ta kla, tur kos ta set. Si rond di boso patras tambe des kos, tur kos ta kla kaba. Awe nochi pa shete or PM nos un biaha pa aña aña kinana nos tin Parandi Balashi, nos ta on ta kuminsando ku Chicas Gaitera y despues Rincon Boys tambe ta bai ta riba e escenario, despues di Rincon Boys nos ta sigui ku Ataniro. Despues di Ataniro nos tin Orio y despues di Orio nos tin Groove Masters pa seri anochi. Kiamen nos tin cinco banda, variacion completo. Esaki ta di Balashi pa pueblo di Aruba. Aruba nos ta yamando boso, yamando boso danki di ful e aña di sosten cu boso a sostene nos. Nos ta serbes numero un keto bay. Kiamen nada no ta bay cambia tampoco. Kiamen awenochi nos ta spera boso tur aki na Pos Chikito Rum Shop pa nos celebra hunto e aña exitoso cu nos ta tin. Ke men tur hende ta evitá. Pa loke ta e serbesa, ta bai tin special price riba bucket kese? Korekto, si. Ta bai tin Pos Chikito Rum Shop a pone su special price, ke men awe bo kartera ta keda leuk. I e bar lo ta bon surtí, e bucket tur kos ta kla kaba? Souiso, bar ku e produktonan di Tropical Bottling tur ta friu. Fe ayera nochi kaba nan a fria tur kos, ke men tur kos ta kla pa awe nochi. Pueblo di Aruba, ya bo sa awe ta na Pos Chikito Rum Shop bo ta, so paranda di Balashi ta cuminsa shete or y e ta caba termina manda ki ora mas o menos? Manda un or ongeveer e ta cabando, si. Mañana bo ta hende shete or te cu un or mas o menos, dus yega aki na Pos Chikito Rum Shop, ambiente total, diferente banda, DJ, Elizir meta, DJ Eli mete pone muziek, nos tin. Dòkter Eli. Dòkter Eli, oye, dus ya bo sa, si bo kai flou kinan Dòkter Eli ta di biaha pa yuda bo, pero. Speed Patrick, bek pa boso na base. Danki p'e pase bek Theodor de Jong for di Pos Chikito Rum Shop. Mientras tanto den studio kinan tambe nos ta den ambiente di. Nos ta kla. Nos ta kla pa paranda di Balashi. Kla pa bai pariba awe cruza brug. Bebe di busca nos. Net prome ke brug sa kita toch? Na Pos Chikito Rum Shop. No, cruza brug, pasa brug. Mester pasa brug toch? Yega Pos Chikito. Awel. E brug, e brug peatonal. Awel, nos tin ku krusa awe pa nos bai Pos Chikito Rum Shop for e shet tor di anochi te ku un or di mardugá tin e evento di Paranda di Balashi ku un kantidat di agrupashon musikal etsetera DJ tur lo ta presente awe asina ta Hopi ambiente shownan Wak bo Paranda yega di trempan. Balashi. Bo mira bo a Chicas Gaiteras, Rincon Boys, Ataniro, Orio, Groove Masters y Dòkter Eli y tambe MC Yona tur ta bay tey y nos tambe ta cla kinan cu nos sombre cla pa bay ami ta hala kita bay ariba un rato te na grill 21 busca mi pork chop cu batata awe pork chop cu batata esey mi tin busca anto ora cu mi caba mi ta bin abou barica yen stoma fura pa mi pasa si tambe tur esey ta den awe anto pa asina mi pasa saborea Mi e tapa kòrá, serbes balashi, serbes i bleki tin awe, dushòm, sabroso, bon friu, e koi ta fria nechi nechi bròder. Na siña un sekreto, sinku bleki di balashi ta ekivalente na ocho bòter di balashi. Ke men e bleki tin mas kontenido ku e bòter. E preis ta meskos? Si. Imagina, bon, ke men ya bo sa, esaki ta un konseho ku Paskel ta duna bo komo un bon bebedó. Mi ta bebe serbes. Pero ami si ta dal e tapa kòrá. Awe ora mi kabi bin fi Grill 21 mi ta bai seis or net net ora ku nan prepara mi ko ya pa seis or i mei mi tin nan kaba ke stoma fura pa mi dal mi serbes balashi i disfruta di e ambiente i e serbes bon friu. Pero Tin kos, Pascal. Ta un or mas 34 minuut. Awe mainta Corte den prome instancia a yega na un decision den e caso di ontneming, e ta caso civil contra dos sospechoso cu anteriormente den e investigacion Flamingo, cu tin Otmar Oduber como e sospechoso principal, nan a condena nan pa estafa como ambtenarnan spirito, a yama nan spookambtenarnan, ke men Nan ta riba payroll di gobierno, pero segun Ministerio Publico nan no a traha nunca, nan no ta ni na Aruba, anto nan nan ta ta cobra. Y den e caso aki Ministerio Publico a exigi pa nan paga bek e salario cu nan a cobra estafando pais Aruba. Awe hues a otorga e peticion di ontneming. El a determina cu e sospechoso Philips, cu e metro aki, mi sabi nomber kinan pa mi. Pa mi no bruha. E Lawrence Phillips. Lawrence Phillips a kondené ke mester paga un suma di 122.644 florin ku 32 sèn. Un bes mas, 122.644 florin ku 32 sèn e tin ku paga bèk na pais Aruba, miéntras ku e otro sospechoso Gilberto Thiel tin ku paga un suma di 82.371 florin ku 39 sèn. Bo pone nan dos huntu, mas ku 200.000 florin e dos empleadonan públiko aki mester paga bèk. Ministerio Públiko ta trahando duru riba kita kapital kriminal pasobra niun hende no mag di saka ningun benefisio di krimen. Asina Ministerio Públiko a skibi awe den nan relato di prensa pa asina informá ku e desishon den e kaso di ònneming kontra spiritunan, ámtenarnan spiritu a tuma lugá i komo tal awoki nan dos huntu tin ku paga gobièrnu riba 200.000 florin bèk na salario ku nan a kobra. Nan a bai korte ku un tòp abogado tambe mester para patras. Sí, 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 sí. Na, hay que mihó abogado que no existi den na Universidad de Aruba. E ta duna les, na, e ta duna les na abogado. Ah, sí, duna les. Sí. Docent, docent. Docent. La cria reis. Pero laga nos bai continua pa sa ki tu informacion tambe comunicado hasta Ministerio Publico a saca tambe comunicado pa informa e comunidad riba e e decisionnan cu a cai. Pero nos tin den studio na e momentonan aki tambe nos amigo Dennis Burke, e motor di loke ta Centro di Bario Playa Pabou. Danki, bon tardi. Ko bai ruman? Bon, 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 nos ta ei. Papia ku nos pasobra ora bo ta ei ke men ku tin kos bon na Centro di Bario Playa Pabou. Si, sigur no. Mane mi ta aki un esta semper bon notisia for di Centro di Bario Playa Pabou. Asina mes. Si, ta asina ku pa djadumingu awor nos tin un aktividat. El a wòrdu kambiá un tiki e aña aki Pa motibo cu Fabian Ras di Fundacion Tipico di Aruba a acerca mi pa pone un tardi, un anochi cu musica tipico tambe. Y ya, nos haña bon idea y nos a bisa ok, nos ta combine tambe cu un mercado di Pasco. Asina tambe e idea a nace y ya, nos ta cla pa djadomingo awo, mencionando cu e actividad ta cuminsa. pa mas o menos kuator i ta bai terminá un tiki despues di di nuebe or. Ken ta bai toka? Si, e grupo típiko ku lo bai duna nan presentashon ta Típiko Kolegio Arubano, Kaha di Òrgel Mi Dulcita, Típiko Perla i Tommy i su grupo. I pa bai den ambiente di Pasko nos tin. Grupo Fortaleza. Esei ta e grupo bou di direkshon di nos amigo Dudel Sofia. Tambe mi tin ku menshoná ku ta bai tin tèntnan tambe na unda un i tur por kumpra nan kosnan di Pasko. Ta bai tin entre otro Christmas platter, snack platter, ponche krema, suls i ham temperá, variashon basta grandi di bolo. Obra di man di Pascu y mucho mas. Ok, un bia mas Dennis, ki dia e evento aki ta bay ta? E entrada ta gratis? Si, e entrada ta gratis y e actividad lo ta djadomingo awo, shete di december, y e ta cuminsa cuator y manera mi menciona caba terminando mas o menos nuebe or, por bay un tiki mas lat. Cuator pa nuebe or mas o menos e ta termina, un ambiente den sent di bario Playa Pabou, abo ta bon bini, bin disfruta, bin scucha musica, bin mira e ambiente, bin disfruta di e ambiente, bin come tambe cumindanan di Pasco djadomingo awo, sent di bario Playa Pabou. Atencion Madiki, atencion vecindario, Paradijswijk, tur e area di Eagle etc. Bushiri, Bosnan ta bon bini pa boso tei na e evento na Sint di Bario Playa Babou ku banda live, no solamente banda live pero tambe ademas di banda live bo ta haya tambe e e koi kome etcetera ku nan tin pa e komunidat di Aruba ta bende tur loke ta kore di Pasku, suls etcetera. Nos ta warda bo. Dennis hopi danki y éxito ruman pa djadomingo. Ok, danki na bosonan tambe y den nomber di directiva di Centro di Bario Playa Pabao mi ta agradeci boso pa e cooperacion cu nos haña semper di bosonan y deseando boso y boso famia y boso siguidornan un bon Pasco y un prospero aña nuevo. Danki hermano. Danki nan. Nos ta ey pa boso. Ok. Esaki ta nos amigo Dennis Burke papiando cu nos shownan ariba loke ta e preparacionnan, eventonan cu ta bay tin. Tende e. Aruba Water Park kier a kòrda tur hende ku nan ta bai tin tambe Aruba Water Park ta bai tin eventonan tambe kòrda bon 12 water slide brother 12 tobogan kon ku bo ke yam'é pisina pa bo landa pa bo gosa vèlt di futbòl pa e muchanan hunga massage i hopi kos mes ta loke nan tin aya na Unda mas? Na Aruba Water Park na pia di Hooiberg bai ariba y bo ta haye muziek, ambiente, bo por tene actividad, bo me por haci fiesta, tin coy come, tin cushina. Yega, yega weekend aki pa asina bo disfruta di tur loke Aruba Water Park ta ofrece na e comunidad di Aruba. No lubida tambe riba e Merry Scratchmas. Sí, Merry Scratchmas di Nagico. Bai cu bo polisa riba nan Facebook page, hinke y spin the wheel y gana premio cu nan tin. Unwrap instant prizes and win big. Gana cos grandi. Esey ta cu Nagico. Aruba tambe e beyesa di bo ta mas importante y na Nelcar Beauty Salon nan ta cla pa atende cu bo cu loke ta bo bunitesa, ok. Nan tin e e e parti capilar, terapia capilar, keratina organico, tambe nan tin e cortenan di cabey, nan ta seca cabey, tur esaki nan ta haci pa bo. Nan tin spa Tambe pa man i pia, depilacion corporal i facial, tur esei abo ke prepara pa e temporada ke pa bo Christmas etc. Christmas dinner, anto bo ke tin ku decha bo kabei, kuminsa prepara, reserva pa e temporada di fin di aña, luna di december ta un luna pisa. E ta keda na Ponton 67 B, local uno. Ora bo pasa e rotonde di Ponton, Wativos Boulevard bai nort, Einan ta kaminda bo mester ta pa asina bani bo bai kaminda seka Nelcar Beauty Salon. Yama nan shete tres kuater, 41, 82. Shete tres kuater, 41, 82 ta e number di telefon ku abo tin ku yama. Nos ta bai sigui ku mas informashon pasobra na e momentonan aki nos tin huntu ku nos nos tin huntu ku nos Samantha Romero. Ku ku ta di Parlamento Hubenil i nan ta bai tin tambe un evento speshal. Speshal dikon? Nos ta menshoné awor ei. Manera abo tempu bo ta mucha, regalonan ta bin di mes. Dikon? Pasobra na kas bo sa lanta ku un poder finansiero ku por. Manera asta Bo ta pone bo sapato pasobra bo sa sigur ku e regalo ta bin. Pero no ta tur kaminda ta meskos. Pero tin mucha ku tambe ke biba ku un soño ku nan tambe por haña un ko'i hunga. Awèl, awor ki Parlamento Hubenil, i Samantha Romero ta un di motornan tambe huntu ku su koleganan di Parlamento Hubenil pa un okashon speshal. I e ta huntu ku nos den studio i e ta bai konta nos ariba e preparashon, kiko e ta i kon abo tambe por yuda. Un felis merdia. Wel, bon merdia Speed, masha masha danki pa e invitashon, super kontento di ya wel ta representando Parlamento Hubenil den e proyekto aki. E proyekto aki ya, mi lo bisa ku e ta un proyekto ku el a ègt sali for di mi kurason den e momento ku mi a disidí di krea e proyekto, dor ku manera Speed a bisa un rato pasá, tin hopi muchanan ku ta hopi imprivilegiá den e dianan aki di fiesta ku no tin e mesun chèns ku por ta Ora nos tata chikito nos tata tin bo sa un regalo ku tata bin sigur. I mi sa ku tin hopi muchanan aifó ku e donashon aki ku nos ta bai hasi djadumingu awor nan lo sa di apresiá esaki. I ya nos mishon manera Parlamento Hubenil ku e proyekto aki ta pa trese un sonrisa i pa bo sa trese un felisidat na e kara di e muchanan ei despues di hopi tempu sin haña un regalo di Pasku. Kiko bosnan ta spera? Regalo nobo of un regalo of un perdon un koe hunga nobo of un koe hunga ku ta usabel? Ku bosnan mes por hasi algo pa pone hasi nechi bek? No, e ta e por ta e por ta nobo, e por ta usabel, e por ta kua ku ta. Abo mes kualkier kos ku bo disidí di trese nos di koe hunga e lo ta aseptabel, nos lo asept'é ku man habrí. Si e ta algo ku ya mester repará, si tin algo ku por ta nos mester lab'é of hasi algo, Nos mes ta hasié, pero sigur ku si tur e regalonan aki ta bai pa e muchanan i nan ta bai den bon estado. Awor kon Parlamento Hubenil lo hiba esaki bek? Ki dia? Kon e ta bai tuma lugar? Kon bosnan por yega na e persona, na e hobennan, e muchanan? ku mester di un regalo. Wel, esaki ta bai tuma lugar na YMCA Dakota, Calbas un, Straat un. Einan boso ta bai risibí e Einan nos ta bai regalonan? risibí e regalonan i despues entre e siman di djaranson ku djamars nos ta bai hiba nan esaki na un fundashon espesífiko yama Hungateca Aruba. E fundashon aki tin di aber ku tur e ya e kresimento di e muchanan, e ta duna nan e oportunidat den dor di hungamento nan por siña. Dus esaki tambe ta un parte hopi importante ku ta balidá Parlamento Hubenil pasobra Parlamento Hubenil un di su metanan di mas grandi ta pa forma lidernan den futuro. Dus esaki ta algo masha importante mes. Ok, ke men e ora ei einan mes hunga teka lo bai entregá e regalonan despues? Sí. Esei bo ta referí? Sí. Ke men ok, awor ban papia un rato riba esun e dia di entrega un biaha mas pa e hendenan sa ki dia, ki ora nan mester trese e regalo aki. E ta un drive-in toy lab. Yes, e ta e ta dia shete di december, djadomingo awor. Djadomingo Aruba, djadomingo, skucha bon, djadomingo awor, si. E ta bai ta un drive-in unda ku ya desde e komodidat di bo outo bo lo por depositá bo donashon pa nos. E ta bai ta, nos ta bai ta den un tent, nos ta bai tin snakios, nos ta bai tin bo sa un kos bon nètjes einan traha i boso lo por depositá boso donashon i tambe por yama na e numero di telefon ku tin den e flyer. Boso si boso tambe ta deseá di donate no solamente koe hunga pero tambe paña pa muchanan aki lo ta hopi apresiá tambe. Tur donashon ku boso lo deseá di hasi na nos lo ta hopi apresiá. Ok, hopi nice. Um, danki pa tei, Samantha. Danki. I un biaha mas e number ku hende por yama tambe tin un number, no? Sí. Tin number di Parlamento Hubenil sowieso ku ta 588 6860 òf 746 3789. Ok. Danki i éxito djadumingo. Bai purba wak si nos por tei tambe. Promé ku Bos kuminsá pa hendenan sa i pa nan yega serka bosnan i pa sostené boso bon kousa. Ya, masha danki. Tur kos bon. Ta ta Samantha Romero papiando ku nos. Un or mas 46 minuut ora eksakto akinan den studio. Mane mi a bisa bo tambe awe ta un dia historico pa nos pais. Awe mainta nos mester menciona a tuma lugar un conferencia di prensa den cual minister president tabata presente pero tambe ministro di Enseñansa, señora Gerlin Cruz. Esaki relaciona cu un anuncio awe cu Gobierno di Aruba hunto cu sindicatonan a yega na un acuerdo cu otro riba un reestructuracion di salario di docentenan. Y esaki ta bin despues di por lo menos tres decada cu ta bay atende y revisa nan salario. Sí, casi 30 aña a tuma pasobra cu hopi gobierno a bin, gobierno a bay, a hiba negociacionnan y nunca por a yega na un acuerdo ariba reestructura no unicamente e aumento di e salario cu ta hopi importante cu ta bay na vigor tambe dia un di januari caba cu nos ta hopi contento mas cu 1500 docente ta bay conoce un mehoracion. y tambe clase asistentnan ta bay conoce un mehoracion, pero tambe ta bay cambia e structura con ta percura pa tur aña of tanto aña e maestronan di scol por haña un aumento periodicamente y esaki ta algo cu hopi gobierno por ta a hiba negociacionnan, preparacionnan. Mi ta corda tempo tambe di Minister di Enseñansa Michel Hooyboer a hiba hopi deliberacionnan, a yega hopi leu despues. E gobierno cu a sigui ocho aña mi ta kere no a duna e tema aki atencion. Minister Gerlin Cruz a gara e toro na su cacho y a percura pa e negociacionnan intensivo tuma luga y awe nos a bisa cu nos ta sumamente contento cu e minister a logra hunto cu sindicatonan SEPA, sindicato Simar y sindicato Topa, sindicatonan cu pa añanan tambe a bringa pa esaki cu ben un pabien. Na nos mas ku 1500 dosentenan i klase asistentnan pa tur e kambionan ku ta bai bini kaminda ku nan ta bai haña un mihó salario. Trayekto basta largo, basta intenso, hopi intenshon, ya hopi trabounan ku den pasado añasnan a wòrdu hasi ku un meta ku un dia nos por duna e rekonosementu debido na nos dosentenan di Aruba. Awe ta un etapa nobo, awe ofisialmente ku hopi emoshon mi por bisa loke sea loke sea pasa. Esaki ta pasa pa historia, despues di mas di tres dékada nos ta duna un rekompensashon salarial na nos dosentenan den diferente fase. Nos a firma awe un akuerdo unda ku na aña binti 26 nan tur lo risibí Vooral pa locual cu t'e docentenan di scol primario un gelijktrekking na e nivel di e resto di e veld. Alabes tambe e resto di e veld di docentenan lo haya un aumento na 2026 y despues tambe na 2028. Tur tur docente cu lo baha cu pensioen den e tres añanan benidero lo haya e renumeracion aki completo prome cu nan bay cu pensioen. Alabes nos schoolhoofdennan nos ta uniforma e 25% toelage y inclui esaki tambe den nan opbouw di pensioen. Y awoki nos ta sigui pa locual cu ta e fase dos. Nos tin hopi diferenciacion den locual cu ta renumeracion den nos veld di enseñansa. Nos tin hopi pa uniforma nos clasenan asistentenan mes. Durante e trayecto aki, ainda tres siman pasa, nos a bin haya sa cu tin 98 di nan ta den docentenschalering y 22 di nan den braadschalering. Y esunnan cu ta den braadschalering ta gana hopi mas cu esunnan den docentenschalering. Automaticamente e 98 nan aki tambe ta bay dilanti y awor aki nan den fase dos nos kier bay uniforma tambe cu nan tur ta den un mesun schaal y cu nan tin un entrada manera cu nan merece. Pero nos mester inicia un caminda y pesey nos a tuma e decision hunto cu e sindicatonan ayera den un momento hopi bunita cu tur e schoolhoofdennan y schoolleidersnan y e besturennan nos a informa nan di kico ta e trayecto na e momento aki y e no a caba. Januari nos ta continua y asina nos ta bay continua no solamente ariba remuneracion salarial pero tambe den inversion general den nos sistema educacional. Shona no ta solamente nos docentenan, nos educadornan a keda cla despues di mas, Patrick a bisa ori 20 aña pero na corigi nos a bisa nos 30 aña nan ta wardando. Sa di para awe cu Gerlin cu mi ta pas tambe no. Ah si, bastante pas. Nos mes un color di paña. Pero solamente segun mi Gerlin riba un campaña aki se la da el color di futuro. El a, el a, Campaña el a duro pone di. su stempel awe El a pasobra pone. ta momentonan grandi y historico esaki tabata ta. Pues. Se ta bay bou su nomber no. Despues di 30 aña docentenan ta haña un corruimo. Anto ta bin cu terugwerkende kracht tambe segun. Imagina, Hay un placa cor- tin, ruman. Surplus, e docente ke men laga Surplus. ko yega ki banda. Gina Maduro ta kla kaba banda di hospital y nan tambe ta in surplus. Otro aña segun mi, nan ta bay na 36 ora segun mi. Ta baha e cantidad di oranan di trabou. En bes di 45 ta keda baha bay 40, bay 36. Otro siman tambe tin anuncio di un hotel grandi na Aruba ta bay move di 45 ora pa siman pa 40 ora pa siman. Esei ta e trend caminda cu e mundo aki ta bay. E nan ta bisa bo, e trahador ta bisa bo, e ke work and life balance ke men. Traha duru, pero e ke tin tempo pa famia. Ta e sistema nobo. Speed ku mi, nos tempo den prensa no ta tin e koida. Ta tin Around the clock. Around the clock y wou bo traha tambe. Y overtime no tabata konosí. Awendia overtime na orde di dia. Ya bo sa. Pero, Pero mane Speed a bisa, tin fiesta wey. Tin fiesta wey pasobra no ta solamente nos educadornan a wordo reconoci pa E nan cu nan surplus trabou. a plama. El a plama yega te den cuerpo policial y Ramon Arnhem Ok, Ramon Arnhem tambe tabata druk druk hunto cu su hendenan pa prepara e promocionnan cu pa hopi tempo tambe tabata pega. Y segun mi ta mas o menos casi 200 agente policial a wordo poni den nan rango oficialmente, no? Pasobra topi ta poni, mani, como co, pero Sinta den un, un funcion cu eigenlijk no ta di dje. Nan no ta nombra. No ta nombra. Oficialmente. Estudio esaki keda kla i naturalmente e tambe ta bin ku su envelopje, no? E ta bin ku su envelopje. Landsbesluit. Landsbesluit, etcetera. Awel, esaki ta loke sosodé awe tambe kaminda for di nuevo di mainta, e miembronan di kuerpo polisial, unu den su kamisa ku dashi, otronan ku shimis bunita, ku sapato hilchi alto, otronan ku nan paña di supinspektor, etcetera. Tony Kok tambe haña. Donny bai. Donny bai un koi. Balanta pa bai. Ba bai, ba yega. Balanta Donny Kok. Donny Kok ta ronca den Dakota ke tu bai awor aki. Donny Kok, balanta pa bai. E ta haña landsbesluit via post. Via post den su brievenbus. Pero ban wak kon a bai awe ku e evento aki ku tabata den e e e conference room di conference center of di ko di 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 Alhambra. Nos ta ja celebra diferente bevorderingennan y ambtsjubilea. Om precies te zijn 93 bevorderingen y ambtsjubilea den ja diferente rangennan. Y nou ja, mi ta hopi contento con esa. Esaki ta e esencia pa mi, pa mi ta aki. Manera mi a bisa semper e basico mester ta na orde. Y ja esaki ta. Landsbesluiten mester ta geregeld. Mi no kier waarnemingen, mi kier ku mi hendenan tin su rechtsposities op orde. Ik denk totaal nos ta nos ta bevorder y reik uit ambtsjubilea na 93 hendenan. Dus 93 hendenan ontvangen vandaag of un bevordering of un ambtsjubileo. Dus echt hopi hopi hende. Ke men na prome lugar e ta gewoon zekerheid. Mi kier ku mi kier por mi hende tin rechtszekerheid y pa nos organisacion e ta pa nos organisacion ta na na ordo. Dus pero eigenlijk e mas importante kos pa mi ta ku mi hendenan tin su rechtszekerheid. Y tambe e ta gewoon un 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 erkenning y un waardering pa mi hende pa nos ta reconoce nan ta haci nan trabao bon y nan tin recht pa nan rechtszekerheid. Ja, e ta, mi no sa sigur, pero we hebben gedurende het jaar hebben we nos tin un chikito bijeenkomst, pero un bijeenkomst zoals dit, e ta echt un, ja, un uitzondering. Tin echt un hopi, hopi bunita E bijeenkomst ta echt den un ja bonita locacion akinan. Dus ja, mi ta echt hopi contento. No, no ta hasi gewoon, e ta gewoon eigenlijk nan tin recht pa esaki. Dus e no ta sommige, sommige di mi hendenan ta ta ricibi un bevordering, dat ta un trabou diferente bijvoorbeeld, maar andere gewoon tin un rechtsbesluit waar ze allang recht op hadden. Dus eigenlijk nos ta, manera mi a bisa, nos basico mester ta na orde en esey nos ta haci aki. Ta un grote stap. Si un cos pa mi ta echt hopi hopi importante ta den mi filosofia cu nos ta aki presente cu tur mi coleganan den un bon grupo celebra hunto pasobra pa mi exito no ta bal si no por celebre hunto cu otro. Hoi bon, pabien na nos amigunan di Cuerpo Policial, un pabien tambe na Ramon Arnhem y su team cu a traha duro pa haci esaki posibel. Y nos ta yanda informacion tambe Patrick cu pronto a bini dos comisario nobo. Pronto pronto dos comisario nobo. Segun mi Silvio de Mey ta un di esnan cu nan ta bay ta bay bira comisario y tambe Aldrich Cruz. Tambe ta bira komisario. Ke men e dos personanan aki aparentemente ta den tapara, pronto lo nombra nan komo komisario. Awe, awe, por ehèmpel, Arthur Dowers no por tabata presente pasobra ku No a yega ainda. e no a yega ainda, ta yega dia shete, si, dia shete ta yega bèk i asina e ta kuminsá su trabounan atrobe. Shownan kòrda, like and share, ainda bo ta na tempo. Bo ta na tempo ainda like and share tin tapa kora buskuchi di Satex festival bo tin Pringles di compra tambe sabornan nobo Dart Desti Desti ku ta e detergente perfecto bo tin ticketnan pa Juan Luis Guerri cuatro cuarenta bo tin ticketnan di Lotto si si Lotto cinco y Mini Mega Plus pa awe bo tin voucher di Wendy's tambe voucher di Wendy's tambe bo ta haya e ticketnan di Aruba Fashion Week Tambe bo ta haya y nos tin pa bo tambe akinan ticketnan di Bingo Aruba cu ta esun di diescuatro di december di Give Back Bingo. En probecha bo scuchi y e Santa Claus tambe. Nos tin tres Santa Claus cu ta baila pa asina abo pone riba bo mesa of banda di bo kerstboom y lake baila ora bo primi bo shake hand cune e ta cusa baila con bo laga. Bo shake hand kuné, e ta kuminsá baila. Esei ta informashon ku nos tin pa bo, pa bo like and share mesora, pa bo tambe gana premionan awe ku 24 ora su Facebook page na momento ku nos ta live ku Enfoke. Ki rato bo ta sa ken ta e tres ganadónan di e e evento aki awe di e loke ta e premionan hopi ku nos tin pa e komunidat di Aruba. Ora bo bin buska nan, bin ku dos hende. Paso tin basta ku e karga aki. Um, nos ta bai sigui ku mas informashon um, i Patrick bo tin un koi. Kon bo laga? Ta e temporada ku Marriott Aruba Resort and Stellaris Casino ta organisá e evento grandi di fin di aña pa su empleadonan. Para nos nos tabata live for di e evento ayera, a kuminsá for di ocho or di mainta pa ocho or di anochi, kaminda ku tin koi kome, koi bebe pa tur empleado, pero tambe ta tin kompetensia di gaita. Wèl, mi a bisa bo ta tin yen di kada departamento, accounting, front desk, etcetera, housekeeping, tur a forma nan grupo di gaita i aparentemente esun ku e nòmber Waviando, Waviando, a bai ku e premio di e mihó grupo di gaita na Marriott. Bueno, nos ta sinti hopi orguyoso. E ta un competencia duro, manera boso por wak. Hopi departamento a participa, pero nos ta hopi hopi contento despues di tres aña. Semper nos tabata den finalistanan, pero e aña aki nos a bisa, nos ta bini determina cu nos superstar aki Lily, nos ta sali cu e cu e Medellin den nos version y nos ta dal e publico y nos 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 ta hopi contento. Nos ta pensa tur cos, cada cos, e damanan den e team hopi creativo, ta pensa riba tur detaye. Nos tin nos nos Santa cu ta cu nos, nos tin nos cats, nos tin nos Dashi, nos Bachi. Naturalmente esaki no tabata posibel. Es un team effort, si, es un team effort y nos ta hopi hopi orguyoso. Awo ki awo ki awo ki nan duna nos un trabou duro, nos tin cu sali defende, pero nos ta cla pa defende y nos ta sigur cu e competencia ta bay ta leuk. Nos ta bin pa haya placer, pa nos pasa pret. Pero ku e pasamento pret tambe nos a gana un premio, esei ta nice. Nos tin e ganadó di awe tardi ku ta wefteando. Nan tin tres aña kompitiendo, tur tres aña nan ta gara un título. E aña aki nan a bai ku e promé lugá, esaki ta e team di Waves and Pool Bar di FNB. Mi ta kere e ta un un evento ku e asosiadonan mes ta kuminsá puntra pele mané sèptèmber dal. Nos ta bai tin gaita competition, nos ta bai tin gaita competition, dus e ta un evento ku mi no ta kere nos por djis gewoon laga bai. Ku Dios su poder nos por yega na dies aña i ku por ta nos por ta den un un escenario ku nos por invita publico di Aruba tambe bin wak. Pasobra ta un un evento asina leuk, pa mi personal un di mi eventonan favorito. Mi kier a gradeci naturalmente nos asociadonan kinan na Marriott ku ta bin competi, sin nan e e evento aki no ta na e magnitud ku e ta awoki. Nan ta trece nan creatividad, nos ke bisa nan danki ku nan ta sali di nan ora di trabou pa asina nan Crea e presentacion y bin duna un tremendo show na tur nos asociadonan. Ne, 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 ne. Gran Kakibakoa. Maurits, Maurits aki, riba un koi ki nan, man. Aparte di experto di HR, awo como gerente di di restaurantnan na Marriott, awo Maurits a mustra tambe ku e por kanta, e por kanta gaita. Ku bo gusta. Ki bo gusta. Taba ta di chine, bar chines ta toka ta baila. Taba ta bani hunto ku Gion asina aki. Baila kanta gaita. Kanta gaita. Pabien na e grupo aki di Marriott Resort. Tene aki, ta bai tin un garage sale no, dia shete di december di ocho or pa cuatro or, bo no por perde. Ocho or pa cuatro or, garage sale na Centro di Bario Noord. Raquel Thrift Shop Foundation ta bai tene. Benta di diferente artíkulo, paña, sapato nobo, tas, asesorio, kos pa kas, mata p'e hardin i mucho mas na super bon preis. Pa mas informashon, si bo tambe ke partisipá na e evento aki, tuma kontakto ku 565 7783, pero si no, bo ta bon bini pa bin kumpra Loke ta bai tin dia shete di december di ocho or pa cuatro or centro di bario Noord eynan e ta bai ta. E juicenan The Impulse ta e juice perfecto cu abo tin cu bebe pa tene bo curpa fuerte contra cualke grip y tende tambe pa bo garganta ta completo. Ginger lime, ginger juice, lemonade, lemongrass tea tur esey ta parti di e juicenan cu tin. di The Impulse cu ta obtenibel entre otro na Citgo Boulevard tambe, bo por haye na Duet Center y otro lugarnan tambe, na Simar tambe segun mi nan tine. Pasa busca di bo. Aruba corda cu Home Fun Super tin e regalo cu abo ta buscando pa wenochi Sinterklaas pone den e sapato cu yerba. Den e sapato cu yerba. Wak pa abo tambe busca di bo na Home Fun Super y tin hopi cos pa cas, pero tambe hopi coy hunga, masha hopi coy hunga na bon prijs. Regalonan cu abo ta buscando bo ta haye aya na Home Fun Super. E cas di Desti tambe detergente perfecto Pa loke ta limpiesa, bin serka nos na Sabaneta, einan nos ta situá pabou di warda di polis otro banda di kaminda i nos ta ei pa bo. Kachi Kachi Christmas Edition! Gana tur dia mil florin ku loto! No lubidá! ku e kachi kachi ku tambe ta ei pa bo. Tur dia kumprando i bo tin chèns di gana ku e kachi kachi. Felix Manuel ta bai ta dia shete di desèmber, ok, na Oxygen Cocktail Lounge. Sí, Oxygen Cocktail Lounge. Asina ta wapa bo no pèrdè e evento aki di Felix Manuel, ta bai tin Karena Maduro, DLS, Willy Castro i tambe Jerino. Tur ta bai tei di kuator pa diesunor fiesta ta kuminsá. Dia dieskuater di desèmber, otro siman djadumingo, ta bai tin e Rumba Havana ku doble R puro, Buleria den comeback, Claudius Philips i hopi kos mas. Shete 31, 11 11 ta e number di telefon pa asina abo tambe por reserva pa i kumpra bo ticket tambe si bo ta interesa pa e fiesta di comeback aki Boleria Claudius i doble R puro ku ta bai tei. Aruba tambe corda ariba Romer Whisky and Wine Bazaar mañan seis di december di ocho or pa dos or bin purba nos whisky cu nos biña y cumpr'e mesora ocho pa dos prijs special Romer Trading Schotlandstraat eynan e ta bay ta. Tambe corda cu nan tin macutu di Pasco, macutunan di Pasco, e Christmas, Romer Christmas Basket cu nan tin pa bo. Bo por tuma contacto cu nan tambe na sinku bintitres kuarenta i seis sero sero y reserva di bo awor aki pa nan trece pa bo. E Give Back Bingo ta corda bo cu si bo mester ticket di bingo, nan ta bay hib'e pa bo, bo no mester sali, nan mete hib'e. Anto seis nuebe nuebe, nuebe nuebe dies kuater abo tin cu yama. I kòrda tambe riba e e stek di loke ta e produkshon di Fortalesa, ku ta yená di ambiente di Pasku ku e músika di Grupo Fortalesa ku ta gaitanan masha popular mes. Sinku seis shete, sero nuebe tres nuebe i nos mes ta hiba e stek pa bo i kobra bo 25 florin. E Christmas menu ta un rice table ku ta konsistí di dos Choice. Anto e ta Christmas Joy y Jingle Bells di Kowloon Restaurant. Bo por yama pa reserva. Ora bon, prijs special 44,95, 46,95 y bo tin bo cuminda, bo tin bo bo Christmas dinner organisa, bon organisa y bon sirbi den Kowloon Restaurant. Y corda tambe riba e bakinan di Ecotec pa temporada di fin di aña cu nan tin prijs special tanto pa yerba cu mata so y tambe pa sushi en general. Probecha, yama 594 37 57 y bo baki sushi ta yega. Aruba, corda tambe ariba Celtronics cu ta bende bo bo telefon nobo cu bo ta buscando pa temporada aki, Samsung of iPhone. Autonan rechargeable, freezer, wasmachine, stof, etc. Anto tambe no lubida cu nan ta situa na Sabaneta y tur caminda nan ta situa. Corda tambe ariba Fruteria Santo Domingo. Ey, Fruteria Santo Domingo rumannan. Fruteria Santo Domingo tin e Awakati pa bo. Awakati a yega. Kuater, kuater, no un, no dos, no tres, kuater awakati pa un florin, pa sorry, pa dies florin. Kuater awakati pa dies florin. Na unda mas? Na Fruteria Santo Domingo. Bai buska kuater awakati pa dies florin na Fruteria Santo Domingo. Ganga kompleto, kuater Kuater awakati pa dies florin. Nungun kaminda bo ta haya. Ta dos sinkuenta bon awakati, brother. Unda bo ta haya esaki? For di Santo Domingo. Dos sinkuenta bon awakati. Ke men, pero nan ta bende kuater pa dies florin. Kuater pa dies florin. Bin buska bo awakati na Fruteria Santo Domingo pasobra el a kabi yega i esun ku bin promé ta bebe awa limpi. E ta keda pariba di La Granja. Na playa of dilanti hospital bieu einan e ta situa nos ta warda bo bin buska di bo. Tambe corda ariba Oxi Plus, Oxi Plus cu tin e flat screen TV como regalo, como premio na momento cu abo cumpra bo Oxi Plus pa asina rek bo bida, controla bo presion etc. Anto e ora bo tin chèns di gana un flat screen TV tambe. Bed and Bali Restaurant, nan tin un Christmas menu pa bo Christmas dinner na Bed and Bali. Sí, bo por tuma kontakto ku nan pa reservá, manera bo ta mira einan, dos ochenta sero kuater kuarenta ta e number di telefon. Anto bo ta bai vakansi, bo ta bai Kòrsou, bo tin bo kas ta warda bo. Akoya Curaçao Resort and Villas t'ei pa bo. Asina ta, bai, tin kamber di hotel, tin apartament di dos, tres kamber, tur esei ten na Akoya. Bo a por bin saka nos. Aruba tambe, kòrda riba loke ta Dòkter Patrick van der Linden su servisio di liposuction, tummy tuck, breast augmentation, breast lift, tur esei i bo por hasi bo konsulta na seis nuebe nuebe, sero kuater nuebe nuebe, seis nuebe nuebe, sero kuater nuebe nuebe, hasi bo konsulta, bin saka nos i nos tin layaway plan tambe paga poko poko i despues hasi bo operashon. Aru Parken ta selebrá dies aña. Esei ta bai man den man ku servisio nan na benefisio di e pueblo. Bin shop den playa, para bo outo tur kaminda pagando un kaminda. Un kaminda bo ta paga, tur kaminda bo ta para. Esei ta Aru Parken. Sí, anto na parker medio bo ta paga i despues ku bo no bin outo bo por para tur kaminda bai tur kaminda ku bo mester bai hasi bo servisio. Esei ta ku Aru Parking ku awor kita na bo espasio ei. Bo ta bo ta paga kinan dilanti Aru Parking meti un meter, bo por para kinan, ora bo kaba bo ta para bani Kokolishi den parke lot, patras di La Moderna i e kaminda den playa tambe bo por para pagando solamente un kaminda. Primito Pest Control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó, abo tin molèstia di muska, kakalaka, furminga, raton, djaka, no ta problema. Primito t'ei pa bo i Primito ta kla pa yuda bo ku e problema di insekto, abo mes ta spuit, pasobra e bòternan ta kla kaba i ora bo ta evitá doló di kabes ku insektonan, djaka, raton, etsetera, etsetera. Bisa ku nos na nos kiosko na Dakota, pariba di pariba di Nagico òf Subway na Dakota i si bo tin pregunta, nos ta mas ku plaser pa kontestá bo tur bo preguntanan. I Gloria t'ei ku su pelíkulanan ku a kuminsá, Five Nights at Freddy's 2, Nuremberg, André Rieu ku Merry Christmas, ta bai tin, esei ta riba seis i shete di desèmber, ok, ta un PG-13 i tambe Rolling Stones at the Max ku ta kuminsá dia dies di desèmber pa un siman so. I tambe ta bai tin e karera final di F1 ku ta bai ta nuebe ora di mainta djadumingu shete di desèmber i bo por sinta mir'é den e e salanan amplio di Gloria. Pasa na Kampion tambe Aruba, buska bo piská pa wikènt, bo pargo, busk'é. Nan ta warda riba bo, no lubidá. E ganadornan ta konosí, e ganadornan t'ei, ok, e ganadornan t'ei, e ganadornan t'ei. Anto e ruleta a drai, esaki ta e ganadornan ku a gana e e ruleta a drai, Ender i su ayudante a drai e ruleta. Anto esaki ta e ganadornan di nos like and share awe, di nos like and share awe. Juan Atacho, Juan Atacho a gana. Premionan di Like and Share. Bo konosé Juan Atacho? Bis'é Speed Andrade ku Patrick a a anunsiá ku bo a gana premio. Bo konosé Kenneth Rasmijn tambe? Si ku mi ta kenchi hom. Kenneth Rasmijn tambe a gana premio. Kenneth Rasmijn, bo tin ku e hasi aki bin abou, bo no bin ku e Harley pasobra bo bin ku bròmer, bo por hiba e premionan. Bin ku bo outo. Bin ku bo outo. Bin buska bo premionan. Kenneth Rasmijn, Kenchi tambe a gana yu. Nancy Kok, Nancy Kok, Nancy Kok tambe a gana premio. Ke men tres ganadó. Si bo konosé Nancy Kok, Kenneth Rasmijn, esei mi mes bo app e. Juan Atacho, ante ora ei bisa nan bin buska nan premio. Na unda nos ta situá? Laex Building. Laex Building. Bo ta subi trapi bin ariba, no bin bo so, paso tin basta ku e karga. Wilhelminastraat diesnuebe. Wilhelminastraat diesnuebe, pabou di ex warda di polis na Wilhelminastraat ei, schuin tegenover di ke pasa aki na playa, pariba di oficina principal di Metacorp, i esei ta bin buska bo premio. Mane bo sa, bo a gana premio ticketnan di loto di Mini Mega Plus i Loto sinku pa mañan, ticketnan di Fashion Week, vouchernan di Wendy's, Ticketnan di Bingo Aruba, tambe serbes kol Balashi Tapa Kora, festival, Buscuchi Festival tambe ba gana di Satex ku ta ku nos, tambe ba gana e Santa Claus ku ta bati su atras den bailamento, e tambe Bingo Aruba ku ta ticket di Give Back Bingo pa e premionan grandi aki pa djadumingo awo, pa perdon dia dieskuater di december, chips di Pringles ku sabornan nobo, Desti, e detergente perfecto pa limpiesa y. Asina pa gana hopi premio mas. Ke men pa bo sa, ah, e ticketnan tambe di Lotto y ticketnan di Juan Luis Guerra y su cuatro cuarenta concierto tambe ba gana. Ke men bosonan bin busca boso premio, meneer Juan Atacho, Kenneth Rasmijn y Nancy Kok, Likes Building, subi trapi bin ariba, no bin boso paso boso no por carga tur cos. Ya asina ta pa bo sa. Of bo tin cu subi dos bia, ta bo lo sa. Esey te Pascal. Mientras tanto, ayera tabata un dia poco comun pa nos isla. Ayera tabatin cuat, ayera dia cuater di december tabatin cinco crucero mara den waf di Oranjestad. No un, no dos, tampoco tres, pio cuater, sino cinco crucero pareu. Esaki ta trece hopi turista. Di otro banda, Esnan ku ta traha ku e turistanan ifó, no tur, pero algun di nan tabatin krítika riba e kalidat di e pasaheronan ku a yega ayera. Cuatro di december Aruba a registra cinco barco den e waf di Oranjestad, algo cu no ta comun, asina CEO di apa Mark Figaroa a indica, pero nos ta den e area di waf mes pa asina puntra e comerciantenan con nan ta mira e situacion aki, si esnan berdaderamente ta draai. I si e turista ta uno ku berdaderamente ta kontribuí na nos ekonomia lokal. Wèl, loke nos ta bayendo aki nan, mane mi koleganan a papia awor ei, eigenlijk bèrdat e turismo aki ta, mi ta kere ku nan ta mas bashí ku nos tur. E remarke ta ku hopi, e kandidat bèrdat ta hopi, e kandidat di hopi turista, pero e kalidat, su kalidat ta hopi bou. Normalmente aki bounan un ta djawo tampoco. Nos ta pasando low season cu masha poco barco cu ta bin Aruba, anto mane un di mi colega cabi bisa awor ey, e calidad, e calidad cu ta bin kinanan tin biaha, nan ta bin kinanan, nan ta ni cumpra un souvenir, nan no ta bay riba tour, bo no ta haya ni un bon dia, anto esey ta demostra caba e calidad. di pasahero loke barco aki ta trece. E mehoramiento cu nos ke papia riba dje nos ke nos ke mas igualdad di oportunidad. Ke men di e igualdad di oportunidad ta wordo centra cu por ehempel Aida ta bin e ta los treshen bicicleta nan ta huur e mi no sa si nan ta paga belasting anos si tin cu paga belasting anto esey ta nos competencia. Ok, tin biaha bo tin e e barco ta bin bon, tin biaha tin hopi barco, tiki barco, pero en general ya ta awor season ta cuminsando no, ke men por ta bo tin cuatro barco para einan ante turistanan awor ki nan ainda no ta gasta manera nan mester ta gastando, por ta despues di december nan lo gasta nan lo gasta un tiki mas. Nos no ta haya nada nada, mi ta para aki bou nan di ocho or di mainta, te ainda mi no haya ni un tour y ami ta bisa cu hende ta pasa riba mi tur ta bay coe aerobus. E no ta e no ta garantisa no, ki bou nan e calidad ta el a baha hopi mes. Ami ta un sugerencia ta nan activa bek bay na e companianan acerca nan pa haya un calidad mas alto pasobra e barconan cu ta yegando Aruba ta yegando cu un cantidad berdad Hopi grandi, pero e calidad ta bou. E no ta fair, e no ta fair anto. E no ta funciona, anto mi ta wak cu e calidad no ta mane ta wak ta ta antes. Nos competencia ta cu e barconan ta huur nan bicicletanan paden, kita negoshi pa hendenan local. Anto tambe nos kier bisa meneer cu tin un competencia akinan di nos ta wak hopi hende ta bin kibou bin bende tours. Pa bo bende tours kibou bo mester tin bo vergunning. Pero nos ta wak un fenomeno creciendo kibounan di hendenan cu ta bin bende tour kibou cu no tin permiso. Por ehempel hopi hende ta bin kinan nan ta bay cu e turistanan patras. Nan ta bay gewoon den number a number cu e turistanan. Mi ta pensa esey ta representa un peliger pasobra cu si tin un accident of algo. Ante ora ya e no tin un seguro pa cover e hendenan, ta bon pa bo tin bo mes un seguro. Renta car nan ta bin ki bou, nan ta bende tur. Si nos bende tur, por ehempel, un ven di diesdos hende pa un cantidad di prijs, nan ta bin baha e prijs, huur nan un auto. Anto ya, esei ta un competencia cu antes no tabata tin, e ta un fenomeno creciendo, mi ta pensa cu tin mester tin un control ariba esei tambe. Esei tabata e opinion di algun di e komersiantenan lokal ku ta laborá dia dia den e área di waf di Oranjestad. Sigur un tópiko basta interesante ku e minister di Turismo meneer Wendrick Cecilia lo mester bai atendé kuné pa loke ta andando den e área di waf i industria di krusero na Aruba. Ami ta Ken Valderrama pa bintikuatro ora dòt kòm. I esaki ta keho di algun di esnan ku ta pafó, pasobra paden bus no ta sali yen. Ke men tin un kos ku probablemente òf bosnan tambe tin ku zòrg pa boso drenta i bos tambe tin I haya tam, e i mester step up the game. Sí, pasobra tin So mas oki manera pa promové bo bo produkto, no? Ora bo skucha Ronella Cruz papia, Tisa Lasort, Mark Figueroa, Joanne Arends, nan ta papia di ban alsa e kalidat. No bin mas ku kantidat, sino kalidat. Ke men un turista ku ta gasta mas, un turista ku ta laga mas atras, etsetera. Awor bo debe komprondé ku si bo ke un turista di kalidat, Aruba tambe mester ofresé produktonan di kalidat. Mi no ta bisa ku e souvenir ta malu, pero mester ofresé mas kos. Por ta e turista pasa en kumpra un souvenir, pero el a krusa kaya el a kumpra Louis Vuitton. Bon sa. Bo komprendé? En bes di bai den un tour sin airco, por ta nan ke un tour upscale, pasobra nos ta papia di kalidat. Ke men ta algu pa tur esnan enbolbí pensa bon den ki direkshon nos ta bayendo. Nos ta mira ku hotelnan a bira St. Regis, Ritz Carlton, hotelnan mas karu, upscale, Hilton ta biniendo ku un un tower nobo ku pa turistanan ku ta paga hopi mas. Ke men si ta e direkshon ei Aruba ke bai den kalidat, e ora nos offer, loke nos ta bende, e produkto tambe ta bon pa bo pens'é ke tin ku bira di kalidat. Ke men i e turistanan ta bira kada bia otro. Esei ta bon pa tur esnan ku ta bende afó tambe pensa kon mas kreativo mi por ta pa atraé turista. Boso mes ta bisa, sinti afó grita purba bende alo tradishonal no ta no ta moviendo. Mi por bisa bo por ehèmpel ku nos kolega Mark Benson ta hasi walking tour. Mayoria di su benta ta tuma lugar riba e barco online. Kimen e turista prome ke yega Aruba a book ku ora e yega Aruba e ta hasi un walking tour. Awor e ta pa dis un idea pa bosnan. En bes di pensa, no laga ora e turista yega e baha pa mi ofrece ban cana cu mi mi siña bo e storia di Oranjestad, por ta bo mester bay online y papia cu e Barco crucero pa e bende pa bo online. Fe ora turista subi ta un menu, kiko bo ta bai hasi na Aruba? Mi ke bai tour, mi ke Carnapia, mi ke bai den ATV jeep tour of UTV, of mi me ke huur un auto, of mi ke bai den un bus trankilo. Ke men step up to the game. Esaki ta un idea pa esnan ku ainda ta bisando pues ku e turistanan ku ta bin ta mas bashí of nan no ta nan no ta kumpra of nan ta pasa bai. E turistanan hopi biaha ta prepara adelanta, nan ta cumpra adelanta. No ta ora nan yega Aruba nan sa kinan ta yasa, nan ta sa adelanta caba. Ta con nan pa pensa ke men y ta hopi turista ta tin ayera riba nos isla. A bira dos or mas bintidos minuut, awe ta djabierna cinco di december, awe ta dia di celebracion di Sinterklaas y su Zwarte Pietjes, awe ta dia cu gobierno aki mei ora caba gobierno ta laga empleadonan publico bay cas pa asina nan por prepara Pa nan pai e paranda di balashi ku ta kuminsá pa shet tor i nan na Pos Chikito Rum Shop. Nos ta deseá tur hende un bon fin di siman. Bai poko poko den tráfiko. No lubidá, mas importante, si bo ta konsumí alkohòl, sòrg pa tin un persona pa stür pa bo òf bo ta bai ku bo pa bo amigo, kon ta bisa? Ba, bo amigo Didi, ta bo shofùr faborito ta kon yam'é. Kon tal ku bo tin un hende pa perkurá pa bo siguridat, pa bo yega kas i pa otro hende tambe inosente no haña nan den problema den tráfiko. Anto nos ta konta ku bo djaluna no. E fin di siman aki, manera ta konosí, tambe nos ta hopi pendiente, ku ora bon bintikuater ora ta sigui tur notisia di serka si tin kualkier desaroyo riba e tenshonnan ku tin den nos region, klaro riba bintikuater ora Nos lo informá bo mesora basora. Ke men keda bo pendiente konstantemente riba bo telefon riba bintikuater ora riba e página bintikuater ora dot com òf riba nos página di Facebook. Nos lo sa di informá bo asina ku tin kualkier desaroyo. Nos ta spera ku no tin. E mihó kos ku no tin. Pero si tin, ta na bintikuater ora lo bo skuch'é promé. Bai poko poko den tráfiko. Invitashon kordial ta pa djaluna awo. Spiti un koe bisa bo den puraki? Sí, mi tin koe bisa bo. Sunchi dushi pa bosnan y no lubida ariba e Christmas Village cu ta bay tin na Sabaneta tambe awe sinku di december cu banda Gaita Las Unicas tambe e cura Aguinaldo Flor di Pasco tradicion musical tambe Trio Oro y tambe show di baile y tur esaki ta bay ta na Sabaneta e ta bay ta Sabaneta Christmas Village su di cuatro edicion e ta dilanti di e beauty salon cu tin entrada ta gratis e ta gratis kimen bo por yega trankil bin disfruta. I ta bai tin un ambiente hopi hopi dushi awe. Esei ta na Sabaneta. I nan ta warda bo. Tambe riba e kaminda prinsipal aki ta yen di aktividat pasobra na Pochi Chikitu seis or ta ranka sali tambe na Pochi Chikitu Rum Shop ku e paranda di balashe tambe ku un ambiente kompleto ku ta bai tin tambe. I kòrda bon, kòrda bon ku e ganadornan bin buska boso premio. Atencion, atencion ganadornan, Juan Atacho, Kenneth Rasmijn y Nancy Kok bin buska boso premio ku boso gana awe den e enfoke awe ku boso like and share e pagina di Facebook page di 24 ora na momento ku enfoke tabata on pasobra hasta e Santa Claus aki wak ora bo shake hand kune wak mi ta shake hand kune wak mi ta shake hand kune anto e ta kumsa baila e ta e ta djis bo mesa bo ta dune man Anto e ta cuminsa baila pa bo mesora. Bo ta kere bo pasa mescos? Ke men Atacho cu Rasmijn cu Kok, e tres ganadornan. Ora boso pone was boso por haci miho cu e Santa Claus aki. Ora cu bosnan bay pone boso bateria Duracell den e aparato aki. Ora bo ta traha cu bateria Duracell so, ke men bo pone otro e no ta traha. Aruba danki bay poco poco. Te djaluna si Dios ke. Baki den Bario a yega San Nicolas, pero ki dia? Baki den Bario ta djasabro dia seis di december tegenover di Centro Medico San Nicolas, di shet or di mainta pa diesunor di merdia. Pueblo di Aruba y pueblo di San Nicolas probecha di e chens aki y ban tene Aruba limpi. Baki den Bario mas cerca di bo. Nos ta warda bo djasabra bo. Yo, Kachi Kachi t'ei bek! Ku kada kompra di un florin di weganan di number di loto, risibí bo sèt di number di Kachi Kachi gratis ariba e mesun ticket. Tur dia bo tin chèns di gana mil florin! Mas bo kumpra, mas number di Kachi Kachi bo ta haña i mas chèns pa gana! Fin di aña aki t'ei bira lekker! Ku Kachi Kachi, mas regalo pa bo den december! Ku Kachi Kachi, gana un Kachi Kachi! Ku weganan di Zodiac, Big Four i Lucky Grandes! Ku Katochi, One Off i Multi-X! Pa merdia of anochi. Weganan di Kòrsou, gana un kachi Tur dia chens di gana mil florin! Sorteo di Kachi Kachi ta tuma lugar tur dia durante sorteo di anochi i djadumingo dos or di atardi. Kampaña ta válido te ku 31 di desèmber. Lotto e loteria di Aruba, kambiando bida. Un otro Pasco yena cu alegria, Yamando tur famia y bisiña. Nos ta uni cu Setar. E temporada di fin di aña yega, Regala bo felicidad. Nos ta uni cu Setar. Ay, mira e luz ta ta bria. Pa conecta. Setar ta uni nos tur dia. Pa conecta. Un bon Pasco y feliz aña nobo. This season, Christmas starts at Kooyman, and we want to help you holiday the easy way. Pick up some cozy candles, twinkling garden lights, festive ornaments, and more. Make it merry, make it easy, make it Kooyman. Visit us in store or online at kooymanbv.com and holiday the easy way with Kooyman. Ami mes no ta usador di OxyPlus y mi por bisa cu el a yuda ami personalmente, pero mi suegra si ta usa OxyPlus. El a haci un operacion recientemente na su rudia, caminda nan vervang su kneecap. E ta cana hopi bon, no tabata cana. El a duna mi hopi energia. Ora mi ta haci trabou den cura asina aki y nunca mi ta sinti nada. Pero e OxyPlus a yud'el ke por cana mas facil. Mi casada tin problema cu lomba na gracia na e producto cu awe. E ta hopi mas mihor. Looking for non-stop thrills and family fun? Aruba Water Park is the place to be. Get ready for 11 heart-pounding water slides and an epic virtual reality room and an action-pocket soccer field. And don't forget to fuel the fun with the mouth-watering food and refreshing local cocktails. We are open Wednesday to Sunday from 10 o'clock till 5. Tickets are available at the door or online at arubawaterpark.com. The adventure is waiting for you. Aruba Water Park. See you there. Ta loko. Hey, bo ta bingo ku mami? Mami, ku tur respect, mi no ta bai hunga bingo. Mi ta den mi binti ainda. Bo ta sigur? Asta si e prijs ta 100,000 florin? Kiko? 100,000 florin djis hunga bingo? Anto e lowest mes ta 5000 florin. Ok, ok, unda mi tin ku bai pa kumpra ticket? Ta kasi free delivery tambe, so bo por keda riba e stoel ei sinta. Awel, tremendo! Paso ami no ke sali den solo ki mes. G57, B4, N31, G51. Bingo mi a gana! Nos a gana! Nos a gana! Kiko, nos! Mira mucha! Bai sigui hunga bingo of bai buska trabou! Mi a gana! Laga mi bai yama! Nos tene na liña. Bon tardi. E famia di Wendy's ta deseá bo un dushi temporada di fin di aña. Ku e temporada aki yená ku pas, amor i momentunan speshal huntu ku bo sernan kerí. Wendy's ta gradisí bo pa un otro aña di konfiansa i ta deseá pueblo di Aruba un felis Pasku i un próspero aña nobo. Wendy's, Wendy's ta felisidat. E new Steak Grilled Cheese Burrito ta hiba comfort food to the next level. Seasoned grilled steak y seasoned rice, melted nacho cheese, Taco Bell su famous three cheese blend, sour cream, crunchy red fiesta strips, wrapped den un tortilla cu grilled cheese riba dje. Cheesy, crunchy, smoky y creamy. Tur den un hap. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi y djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedra Plat no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Aruparking a kambia e sistema di pago na e mashinnan. Wèl, mas bien lokual e pago ta nifiká. E diferensia ta, awo bo no ta bai paga pa vak mas, pero pa nummerplaat, kual ta hasi ku bo por para na diferente vak ku e vehíkulo ku bo a paga p'e pa e periodo ku bo a paga p'e. E proseso lo ta asina aki. Stap un, Primi e checkmark bèrdè pa kuminsá e proseso. Stap dos, Hinka bo number ku ta registrá riba bo plachi di vehíkulo. Stap tres, Primi e checkmark bèrdè pa konfirmá. Stap kuater, Kis bo método di pago. Na nos mashinnan, esei ta sea ku florin òf ku karchi. Stap sinku, Si bo ta paga ku florin, tira bo florin den e mashin awor aki. I si bo ta paga ku karchi, hasi uso di e plus i e min pa añadí mas tempu. Stap seis, Tuma bo ticket. I kla ta! Awor bo por parker unda ku ta ku tin vak habrí ku e vehíkulo ku bo a paga p'e i pa e durashon ku bo a paga p'e.